Күндү ыалдьыттар, куйаар ситиминньиҥи бары көрөөччүлэр, эһигини саха киһитэ бары кэтэһэн, кэтэһиилээх сайыммыт салаллан кэлбитинэн, төрөөбүт үөскээбит тапталлаах үөһээ Бүлүүбүт 85 сылынан уонна Улуу Кыайыы 75 сылынан эһиэхэ барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ уруй-туску буолуохтун. Дьэ, үйэлэрин уурдаан кэлбит сахабыт төрүт үгэһэ ыһыахпыт быйыл куйаар ситимин нөҥүө ыытыллан ыытыллар буолулар, ол кэм оннугу ирдиир буолла. Онон сибээстэн биһиги Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека бу үбүлүөйдээх сылынан уонна уйгу быйаҥ ыһыахтарынан улууспут историятыгар уонна кэлэр кэскилигэр сыһыаннаах дьоһуннаах кинигэ сүрэхтэниитин куйаар нөҥүө ыытарбытын көрүҥ, истиҥ сэргээҥ. Ол курдук, бу эһиги иннигитигэр турар «Состояние и перспективы недропользования на территории Верхневилюйского улуса» диэн сүрдээх интэриэһинэй олус наадалаах кинигэни Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, улууспут общественнай-политическай үлэтин биир актыыбынай тэрийээччитэ Георгий Алексеевич Степанов таһаартарда. Кинигэни Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин өйөөн үбүлээтэ. Кинигэ эппиэттээх эрэдээктэринэн библиотека кыраайы үөрэтэр диэн салайааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна Галина Алексеевна Егорова, координаторынан улуустааҕы киин библиотека директора Наталья Кирилловна Петрова уонна билигин билсиһиннэрэр буоллахха бу кинигэни сахатытын этэр буоллахха Үөһээ Бүлүү улууһун сирин баайын туһанан билиҥҥи туруга уонна кэскилэ инникитэ диэн Дани Алмаз бэчээттиир киин иһинэн 300 ахсаанынан 119 бэчээтинэй лиистээх 2 сүүрбэ сылга таҕыста. Кинигэ Үөһээ Бүлүү улууһа тэриллибитэ 15 сылгар ананар. Кинигэ киирии тылын историческай наука доктора Никита Деевич Архипов уонна бастакы балаһаны арыйыы курдук улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Михалев Семен Анатольевич суруйда. Кинигэҕэ элбэх архыыбынай докуменнар, статьялар, хаартыскалар киирдилэр. Онон дьэ билигин саҥа буруолуу сылдьар кинигэбитин Георгий Алексеевичка ытыспыт таһынан, ытыспытын таһынан биэриэхэйиҥ уонна дьэ бастакы боппуруоһу киниэхэ биэриэм. Дьэ Георгий Алексеевич, бу идэҕинэн хайа инженерэ эбиккин, онон дьэ бытыы оҕото хайдах маннык бу идэни хантан булан, билэн-истэн үөрэнниҥ? Бастакы вопрос. Бастатан туран, убастабыллаах ийэ олохтоохторун уонна бу коллегаларбын, бииргэ үлэлээбит дьоннорбун самаан сайын ыһыаҕынан ититии истиҥ эҕэрдэлиибин. Уонна биллэн турар бу ыһыахпыт суолтата сүрдээх улахан. Бу гынан баран оттон хомойуох иһин бу дьаҥ ыарыыта туран маннык аллаайын халлаан куйаар ситиминэн ото барбыта эмиэ биир саҥа көрүҥ буолар. Онтон ити боппуруоска эппиттии буоллахха, мин оттон оскуоланы бүтэрэн баран маҥнайгы баҕа санаам тутуу инженерэ диэн этэ. Ол тутуу инженерэ тиийэммин туттарсаммын үчүгэй баалга иһин туттарсыбытым. Ол гынан баран уһаҕана үрдүк үөрэххэ бастатан туран армияттан кэлбит оҕолор эбэтэр совхозка привозта үлэлээбит оҕолор ылаллар этэ. Баалларын амыһаҕын да иһин. Инньэ гынан мин де бу тутуу үөрэҕэр күнүскү үөрэххэ кыайан киирбэккэ хаалбытым. Киэһээҥҥи үөрэххэ киирдиэбиттэрэ, ону балаанан да куоракка олорор иһириҥин наада, онон үтүрүттэрэммин онно эмиэ барар кыаҕым суох этэ. Ол сыттахпына Василий Иванович Лазарев диэн СССР үтүөлээх металлура уонна кэлин бу Нежданскай хайа байытар комбинатын генеральнай директора буолан сылдьыбыт киһи оччолорго ЕГУ инженер-техническэй факультетыгар лаборанныыр этэ. Ол киһи көрсө түһэн дьэ саамай бу кэскиллээх үөрэх хайа инженерэ диэн баар, онно киирдиэтэ. Ону буоллаҕына мин оттон олох да билбэт эйгэм буоллаҕа этэ. Ону буоллаҕа дьиэбэр тиийдэхпинэ Баһылай тиитэ билигин курдук дьоннор аны таҥнараҕа таасыыллар. Эн лүөччүк буолуохтааххын, дьэ выборскай авиационнай туохха баар дииллэр. Ону буолан мин оттон доруобуйам мөлтөҕүн билинэр буоллаҕым дии. Онно ол хаҕананы быыбардар биллэрии таһаардылар. ЕГУ-га туттарбыт оҕолор ол үһүөн аҕатынан биһиэхэ киириҥ, доруобуйаҕыт үчүгэй буолла да үөрэххэ киирэҕит диэн. Ону бу куллаары таххыйдаммын дьэ ол ыйыталастым бу туу үөрэҕэ иҥиний диэн. Онтон дьэ арыый да туох санаа булан Дьик сөпкө этэҕин, онон дьэ мин бу хайа инженерэ үөрэҕэ киирэбин диэн буолла. Уонна оттон онно күнүскүгэ үөрэнэр хайда эрэ. Эмиэ табыллыах курдук, ол иһин кэтэхтэн диэммин онно үөрэххэ киирэ хаалбытым. Ол идэҕин бүтэрэн баран дьэ ханна үлэлээтиҥ уонна бу кинигэҕин бу геология наукатын кандидатыгар анаабыккын дии Василий Афанасьевич Колотунан билсиһиннэр эрэ. Дьиҥэр ити үөрэҕи бүтэрэн бараммын бастаан этиэххэ наада мин бу үөрэнэ сылдьаммын өссө армия баран кэлбитим ол быыһыгар. Онтон армияттан кэлэн бараммын холкуоска Хомсуска тэрилтэ секретарынан үлэлээн уонна бэйэм төрөөбүт дойдубар Маайга биригэдьиирдээбитим. Оһуттахпына мин үлэ төрдүс куурус буолуохтаах. Ону була контрольнай ыыталлар хайыылар онтон дьэ эттилэр дьэ Георгий Алексеевич эн биригэдьиирдии буоллаххына хайдах да биһиэхэ бу үөрэнэр кыах суох. Онон дьэ быһааран эбэтэр бу күнүскүгэ көһөн киирэн үөрэн эбэтэр былааны олох уурайан аҕал диэбит. Ол иһин былааны мин дьэ күнүскүгэ куурус намтаан тураммын күнүскүгэ киирэн үөрэнэбин диэтим. Онон инженер-техническэй факультекка үһүс кууруска киирэммин дьонно үөрэхпин салҕааммын бүтэрбитим. То этиэххэ наада, то куһаҕана олохтук бүтэрбитим үөрэхпин. Тоҕо диэтэххинэ, оччолорго бу цветной металлургия профсоюһун бириэмийэтигэр тиксэн турабын, дипломнай үлэм үчүгэй буолан. Уонна ол кэнниттэн оттон эмиэ дьэ анатыы боппуруоһугар эмиэ итиннэ туспа боппуруос. Онтон ити үлэлээбитим диэн мин Уус Майаҕа да үлэлээбитим, Удачнай ГОКка да үлэлээбитим. Ол гынан баран үрдээх кылгас кэмҥэ сайыҥҥы практика бириэмэтигэр. Оччолорго практикаҕа үлэлиир оҕону оробуочайны ылан баран хамнас төлүүллэр этэ. Үрдээх үчүгэй хамнас этэ. Ону Уус Майа киинэ кыһыл көмүскэ үлэлээбитим. Онтон Удачнайга биллэрин курдук алмааска үлэлээтим. Онон итиннэ кылгас кэм да буолла үрдээх үчүгэй практиканы бараҕын уонна өссө туох корочка берэллэр ити аныгылыынан эттэххэ, ол аата прап ылаҕын. Мин онон машинист бурового станка да диэн буолтум уонна взрывник четвертого разряда диэн ити үчүгэй туохтар, разрядтар толорон үлэлиэхтээх этим. Онтон аны ону сиэри бүтэрбитим кэнниттэн аны дьэ ханна барар токкуйга ыҥыран ыланнар дьэ туох диэтилэр ан ЕГУ комсомольскай тэрилтэтин секретаря этим оччолорго комсомольскай комитет секретарынан талыллыбытым. Онон былаана дьэ комсомольскай үлэ барыахтаахын үс оройуону талларыбыт. Онон былаана дьэ туохтаах ол хайыһыкка бараргын дьэ быһаарын диэбиттэригэр мин ол Нерданскай рудникка баран практикабар сылдьыбыт буоламмын хоруйунан талбытым. Онон онно барбытым. Онон та кэлин Дьылҕа Хаан дьиктитик быһаарар эбит. Ол Василий Ивановичпын кытта биир рудникка кини генеральнай дириэктэринэн, дириэктэринэн, рудник дириэктэринэн, мин буолар партком секретарынан иккиэн бииргэ үлэлээбиппит. Ол аата миигин орто ити уолга сирдээбит киһини кытта биир тэрилтээх биир бириэмэҕэ уонна иккиэн мэйиктэрбит. Хайдара эмиэ табыллыах курдук, ол иһин кэтэхтэн диэммин онно үөрэххэ киирэ хаалбытым. Ол идэҕин бүтэрэн баран дьэ ханна үлэлээтиҥ уонна бу кинигэҕин бу геология наукатын кандидатыгар анаабыккын дии Василий Афанасьевич Колотунан билсиһиннэр эрэ. Дьиҥэр ити үөрэҕи бүтэрэн бараммын бастаан этиэххэ наада мин бу үөрэнэ сылдьаммын өссө армия баран кэлбитим ол быыһыгар. Онтон армияттан кэлэн бараммын холкуоска Хомсуска тэрилтэ секретарынан үлэлээн уонна бэйэм төрөөбүт дойдубар Маайга биригэдьиирдээбитим. Оһуттахпына мин үлэ төрдүс куурус буолуохтаах. Ону була контрольнай ыыталлар хайыылар онтон дьэ эттилэр дьэ Георгий Алексеевич эн биригэдьиирдии буоллаххына хайдах да биһиэхэ бу үөрэнэр кыах суох. Онон дьэ быһаарын эбэтэр бу күнүскүгэ көһөн киирэн үөрэн эбэтэр былааны олох уурайан аҕал диэбит. Ол иһин былааны мин дьэ күнүскүгэ куурус намтаан тураммын күнүскүгэ киирэн үөрэнэбин диэтим. Онон инженер-техническэй факультекка үһүс кууруска киирэммин дьонно үөрэхпин салҕааммын бүтэрбитим. То этиэххэ наада, куһаҕаны оттук бүтэрбитим үөрэхпин. Тоҕо диэтэххинэ, оччолорго бу цветной металлургия профсоюһун бириэмийэтигэр тиксэн турабын, дипломнай үлэм үчүгэй буолан. Уонна ол кэнниттэн оттон эмиэ дьэ анатыы боппуруоһугар эмиэ итиннэ туспа боппуруос. Онтон ити үлэлээбитим диэн мин Уус Майаҕа да үлэлээбитим, Удачнай ГОКка да үлэлээбитим. Ол гынан баран үрдээх кылгас кэмҥэ сайыҥҥы практика бириэмэтигэр. Оччолорго практикаҕа үлэлиир оҕону оробуочайны ылан баран хамнас төлүүллэр этэ. Үрдээх үчүгэй хамнас этэ. Аны ол Уус Майа киинэ кыһыл көмүскэ үлэлээбитим. Онтон Удачнайга биллэрин курдук алмааска үлэлээтэҕим. Онон итиннэ кылгас кэм да буолла үрдээх үчүгэй практиканы бараҕын уонна өссө туох корочка берэллэр ити аныгылыынан эттэххэ, ол аата прав ылаҕын. Мин онон машинист бурового станка да диэн буолтум уонна взрывник четвертого разряда диэн ити үчүгэй туохтар, разрядтар олорон үлэлиэхтээх этим. Онтон аны университеты бүтэрбитим кэнниттэн аны дьэ ханна барар токкуйга ыҥыран ыланнар дьэ туох диэтилэр эн ЕГУ комсомольскай тэрилтэтин секретаря этим оччолорго комсомольскай комитет секретарынан талыллыбытым. Онон буоллаҕына дьэ комсомольскай үлэ барыахтааххын үс оройуону талларыбыт. Онон буоллаҕына дьэ туохтаах ол хайыһыкка бараргын дьэ быһааран диэбиттэригэр мин ол Нежданскай рудникка баран практикабар сылдьыбыт буоламмын тоҥхуруйан талбытым. Ону онно барбытым. Ону та кэлин Дьылҕа Хаан дьиктитик быһаарар эбит. Ол Василий Ивановичпын кытта биир рудникка кини генеральный директорынан, директорынан, рудник директорынан, мин буола партком секретарынан иккиэн биир үлэлээбиппит. Ол аата миигин вот ити уолга хиттээбит киһини кытта биир тэрилтэ биир бириэмэ 12 эмэ ииктэрбит. Оттон дьэ бу кинигэни суруйар санаа дьэ хаһан киирдэ? Туохтан төрүттэннэ? Ата бу кинигэ суруйуох иннинэ маннык этиэххэ наада бу Үһэ Бүлүүгэ ити бу дойдуга биллэр уларыйыылар буолбуттары кэнниттэн Анатолий Игнатьевич Чемчаап диэн байыаннай киһи ананан кэлбитэ. Ол киһи кэлиэҕиттэн манна да биһиги бу көмүһү хостуур уонна көрдүүр диэн үлэнэн дьарыктаммыппыт. Ол иннэ биһиэхэ райком бастакы секретарынан Дмитрий Алексеевич Ноттоосов үлэлиир ыстаана ити боппуруоска биһиги эрдэ геология институтугар Амузинскай диэн киһиэхэ суруйа дьиэппит. Ол киһиттэн оттон эппиэ кэлбитэ. Оттон оннук биир баайа баар гынаммыта промышленнай суолтата суох диэн. Онтон чөмчөөп буоллаан ол военнай киһи быһыытынан военнайдыы дьаһайа манна ону оҥоруок, маны оҥоробут дьэ уонна бу саҥа рыночнай сыһыаннаһыы бириэмэтигэр биһи оройуону итинэн көтөҕүөхпүт диэн өйдөөх-санаалаах дьэ үлэ бөҕө барбыта. Аны ол аанаттан итиннэ Мин оттон олохпор оттон эмиэ дьылҕабар махтанабын диэххэ наада. Василий Афанасьевич Михайлов диэн улахан бу геолог киһи, геологическай наука кандидата киһи ол кининин Андрей Игнатьевич командатыгар киирсэн кэлбитэ. Ону кытта Бурса Иван Семенович диэн билиҥҥи биллиилээх эколог киһи, эмиэ геолог. Ону таһынан геологын таһынан кини сүрдээх үчүгэй корреспондент хаһыакка. Онон ол киһи кэлэн дьэ манна ити группа буоламмыт, оттон үлэбити хаҕалааппыт, оччолорго буолан мин Дмитрий Алексеевич ол барарыгар миигин бу Үөһээ Бүлүүгэ пенсионнай фонда, Российскай Федерация пенсионнай фондатын бэрэстэбиитэлэ диэн улахан дуоһунас баар этэ. Ол онно үлэлиир таппына ыҥыран ыланнар, манна да биһиэхэ бииргэ үлэлиэххэ, исписэлиистэри мунньаайдыбыт, онон дьаан горный инженер специальностаах манна үлэлээ диэбиттэр. Онтон дьэ тиийдик үлэ саҕаламмыта. Онтон кинигэни уруйуу өйө-санаата бастатан туран бу кинигэ оттон мин бары да билэргит буолуо доруобуйабынан Москва куоракка баран үрэхпэр улахан эппэрээссийэни ааспытым. Ол кэнниттэн атын онно алта ый бюллетень биэрэллэр этэ оччолорго. Ол кытаммын оттон дьэ Баһылай Афанасьевич кэлэр барар этэ миэхэ уонна оттон үлэ уруйбуппут. Ити туох туһунан көмүһү хостоон үлэтэ хайдах аҕаламмыта уонна промышленность туһунан. Вот ити ол ыстатыйа элбэх сиргэ таҕыста уонна оччолорго саха иһигэр урукку бу биһиги партиябыт аһалайбыт Юрий Николаевич Прокопьев уонна Артур Николаевич Алексеев халайааччылаах бу Үөһээ Бүлүү эрэ буолбакка саха илин бүттүүнүн социально-экономическай сайдыытын программата диэн туох тэрилтэ тэриллибит. Онно көрдөөн ыланнар бу биһи үлэбитин уонна Василий Афанасьевич Михайлов үлэтин дьэ бу Кэбээйи уонна Үөһээ Бүлүү улуустарын социально-экономическай сайдыытыгар бу промышленность оруола диэн онно кинигэҕэ киллэрбиттэр. Онтубутун буоллаанаттан ити Батугин диэн техническай наука доктора редактордаан рукописнай да буолла сүрдээх үчүгэй кинигэ таххыбыта оттон туох сборник хомуйуох иһин былаана онтубутун билигин хайа да архыыпка ханна да кимиэхэ да суох ханна гыммыттары ким да билбэт ону мин көрдүү сатаабытым билигин ону оттон ол иһин буолла таһана киирдээли чэ бу үһээ бүлүү туһунан аны бэйэбит суруйан көрүүһүбүт диэн инньэ гынан оттон ити Ханааттан бу кинигэни оттон Василий Афанасьевич эмиэ эппитэ, дьэ Георгий бу бүһүлэби хамнаспытынан ханнык эрэ туохха сырдатаар диэн. Онон тикини кэриэһин курдук уонна тикиниэхэ ананан ити кинигэни. Бу кырдьык даҕаны хирим баайым ырытын арыйан биэрдэхпинэ, наадьатан кээһэтэн бардахпына куһаҕан буолуо, ону тоҕо биһи хаҥараһатыыбытый диэн. Ол гынан баран Ити кинигэҕэ киирбит материаллар үгүстэрэ бэчээккэ таххыбыт материал. Онон оттон билэллэрин билэ кэбиспиттэр. Ол это Хабров Стереев кинэ таххыбыта, Ит Андреев диэн геология бэтэрээнин кинэ таххыбыта, биһиэннэрэ да таххыбыттара. Онон таххыбатах материал ити бэйэм суруйбутум аҕыйах паарканан баран мен үксэ архивнай материалларга уонна урут таххыбыт кинилэргэ ссылкалаах страницата тиийэ. Онон балаана чэ Уонна геолог уолаттарга табаарыстарбар эрийтэлээх сылдьыбытым. Дьон ол Георгий Олан кинигэҕэ киирбит материаллар диэн ол билигин бу Испиинскэй дьыала хайдан турар кэмигэр эйигинээр өссө төһөмү тордуу билээлэр оллар. Ону куттаныма диэбиттэрэ. Ол иһин балаана тажа тулак хасса этидик ыссан киирим. Онтон ону маннатан баҕар Биһи дьоммут отон киһитэ аҕайымтыа, баар бу кэнниттэн көрөннөр кэлэн кидьик дьэһир байын хостон кумалаан киирэн барыахтара диэн, ол гынан баран билиҥҥи сокуон, Российскай Федерация сокуона, Саха Ирин да сокуона бу сири баайын туһаныыга үрдээх улахан Өссө Хебеско саҕанатааҕар улахан ирдэбиллэр тураллар билигин. Министерство бар, Хыылай манна управлениелар бааллар. Онон ити наһаа оннук көҥүл Көрөр харах элбэх дии. Оччо дьэ билигин аны кинигэбит иһигэр киириэххэ. Кинигэни дьэ хайдах иһин ис тугу кинигэҥ ис тутула хайдаҕый эн кэпсээн Хайдах үлэлээн Кинигэ ис тутулугар былаана мин бэйэм уонна ити Галина Алексеевна барахсан сүбэлээммит туохтаатыбыт отто бастаан историческай өттүн бу хылларынан араарыахха дии. Ону буоллаҕына биһиэхэ иһир баайын хостоон уонна туһаныы революция иттэ халаммыт эбит. Аны революция иннигэр алта үсчэ киэр киһи ити көмүс хостоон дьарыктана сылдьыбыттар эбит. Онтон бу Хибэскэй былаас саҥа туран эрдэҕинэ Владимир Васильевич Шамшурин диэн киһи кэлэн бастаан алтан золото сылдьан баран Якут золото тирииһи кытта договордаһан бу Бүлүү эҥээригэр эмиэ кэлэ сылдьыбыт эбит. Уонна биһиги дьоннорбут болгуо тимири уһаараннар ити ол революция ити маах курьерыгар сааны тиийэ иннэ тиийэ тиийэ оҥороллор. Саха киһитэ үрдээн мындыр. Аны туран оннооҕор нарезной хаан оҥороллор. Оттон нарезной хаан оҥоһуута диэн билигин оннооҕор ити заводтар кыайан оҥорботтор итиннэ оттон саха киһитэ кустаарынай оннук тугунан оҥорор улахан өйтөн таххар. Уонна оттон бэйэлэрин туһаларыгар туһананнар Өссө ону таһынан кэнтиктэр тимир уһаараннар, онон тимир тэрилэ оҥороннор Бүлүүгэ тиийэ эргинэллэр. Онон итини барытын оттон Хуруйа сатаабытым. Оттон барытын диэн буолуо да туох төһө материал баарына. Тоҕо диэтэххинэ бэйэм оннук үһү маннык үһү диэн тылбын уһуруйан киирэн бардахпына эмиэ хайдах эрэ туга научно основата суоҕа мин туохтаабаппын холобура. Онтон ити кэнниттэн кэлэр период бу Сэбиэскэй былаас саҕанааҕы период диэн ону эмиэ туспа араарбыппыт. Онтон биһиги 35 сылтан туспа оруйан буоллахпыт. Онон архивнай дааннайдарбыт 35 сылтан эрэ бэтэрээттэр бааллар эбит. Уонна аҕата буолан ара Бүлүүгэ баара дуу эбэтэр куоракка баара дуу биллибэт. Ол гынан баран 35 сылтан ылата төһө көмүс хостоммута, төһө тимир уһаарылла сылдьыбыта барыта онно киирэр эбит. Оннуттан бу этиэххэ наада, Үөһээ Бүлүүлэргэ биһиги үрдээх баай дойду олорорбутун ити кэм эмиэ туоһулуур. Тоҕо диэтэххинэ, ити кэмҥэ обул промсоюз диэн тэриллэ сылдьыбыт эбит. Онно балык бултаан ыттаһаҕалаан чол тимиринэн омон оҥорууга тиийэ туох баара барыта уонна бу манна кыһыл арыгыны кытта оҥоро сылдьыбыттар эбит Үөһээ Бүлүүгэ. Ону буолла ити эдэр ыччат билбэтэ буолуо. Онон холобура бэйэ оҥорон таһаарыытынан итиирдик кэмигэр дьарыктаннахха киһи холобура тугу баҕарар оҥорон сөбүт. Уонна 43 сыллаахха дыл ити манна бу электростанция анныгар фабрика үлэлээбит эбит. Ону була биһи дьоннорбут ити биһиги Диппиэр диэн ааттыылар сахалар оттон биһи бол илминит диэн ааттыыбыт хара өҥнөөх буораах курдук быыһа барыта көмүстээх диэни. Ону сүүһүнэн туунан аҕаланнар ол фабрикаҕа сууйтараннар онно биэһэн киилэ тиийэ көмүһү ыла сылдьыбыттар. Уонна сүрдээх барыстаахтык үлэлээбит эбит ити фабрика. Ол гынан баран тоҕо эрэ Якузовата тириэс оччолорго ити хабан кэбиспит эбит. Уонна биир дьиктитэ баар, туҥа түлкүгэ тэрилтэ тэриллэн тимир уһаара сылдьыбыттар эбит. Ону буоллаҕына тимир уһаарыыта диэн сүрдээх ыарахан үлэ эбит. Онто биллэн турар, ол ыарахаттар эҥинэ бэрт буолан дьон кыайан үлэлээбэккэлэр. Былааны кыайан толорбото уонна ырааҕа бэрт буолан, инньэ гынан чэ ол туоҕа ити историятын эмиэ тоһуруллубута. Онтон дьэ кэлин сэрии кэннинээҕи периодка ити көмүһү да хостоон, тимири да уһаарыы, онтон атын да боппуруостар бары тохтоон хаалбыттар эбит өссө. Ото биллэр, тоҕо диэтэххинэ, оччолорго оттон сүрүн хайысханы үһээ Бүлүүнү тыа хаһаайыстыбатын уруйан курдук көрөннөр, онно улахан болҕомтолорун уурбут буолуохтаахтар. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга, механизациялааһыҥҥа уонна онтон да атын боппуруостар. Онон ити биһиги иккиһин сөргүтэммит бу 90 сылларга итиннаттан күүдьүтэһэ диэппит аттаммыһан үрдээх эмиэ уопут уонна кэрэхсэбиллээх диэн. Оттон бу кинигэҕэ суруллан көрдөххө управление промышленности халайан үлэлэппит ити үлэни ыыппыт эбит. Итини ким тэрийбитэ уонна бу билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ оннук структура баар да? Вот эти управление промышленности диэҥҥэ бастаан Баһылай Афанасьевич биһикки итинник баҕалаах этибит, оттон мин да эттибиттэн. Ол гынан баран итиннэттэн биллэн турар баһылык дьаһайар дьыалата буоллаҕа. Анатолий Игнатьевич итиннэттэн үчүгэйдик өйдүү охсон управление промышленности ити управление диэн сүрдээх улаханнык иһиллэрэ. Ону манна Мирнэйгэ эҥин командировкаҕа баран да начальник управления промышленности диэтэххэ олор да дьиктиргииллэр этэ туох хостонон эрэ туох баар эйэ бу бачча улахан дуонастаах эйэ кэлэ олороҕун эҥин дииллэр этэ оонньуу күлэгэриэтэ ол гынан баран ити дьыала аатыгар буотах дьыала дьарыгар биһиги итиннэ олороммут управление промышленности тэриллэн баран тоҕуска тиийэ тэриттэни бу промышленнай дьыаланан дьарыктар тэриттэни аһан үлэлэтэ сылдьыбыппыт. Дьэ ол онно ити агат диэн күндэ аҥардаах тааһы обработкалыыр тугу тэриттэн эмиэ аһыйыппыт. Манныттан үрдээх талааннаах киһи Гоголев диэн киһи баар этэ. Ол киһиттэн манна олорон ити аны киинэннэн үлүһүйэн киинэ устан баран Дьокуускайга элэс гына хаалта. Кини худуоһунньук даҕаны, үҥкүүһүт даҕаны, хоһоонньут даҕаны барытынан бары бэриллибит киһитэ. Ол киһи манна культура управлениетын иһинэн тэриллибитэ. Уонна то ити тугу гранина завода иһи бары билэҕит. Ону таһынан туох бу Биһиги алмаазна коронканы оҥоруохпут диэн онно эмиэ тэрилтэ тэринэ диэппит. Аны сувенирнай бу туох маллары-халлары оҥорор, туойтан оҥорор диэн эмиэ тэриллэ сылдьыбыта. Аны туох киэнэ бу биһиги давальческай суруйууга кыһыл үрүҥ көмүһүнэн эмиэ үлэлииргэ сананар. Дьонум барыта дьэ тоҕуска тиийэ тэрилтэни тэрийэн бараммыт дьолорбут ити бу хороҕо үбүгэр хаччыгар да оҕустаран хороҕо булаан бу рыночнай сыһыаннаһыылар ыарахаттарыттан уонна оттон бу тэрээһин да буолбаттан ити умулла хаалбыттара. Ол гынан баран биһиэхэ ити икки тэрилтэ көмүс үлэлээбитэ биир көмүс диэн артыал бу начальнига Баһылай Дьөгүөрүс кэлэ олорор уонна научно-производственное предприятие Тонго диэн баар. Онно Савинов диэн туох техническэй наука кандидата бэйэтэ всесоюзная патеннаах киһи баар этэ көмүскэ. Ол киһи арыйан бэйэтэ эмиэ туспа бу көмүһү хостуурга туспа тэрилтэлээх киһи тэрилтэтин бу салайааччыта ким Афанасий Михайлович Семенов кэлэ олорор. Бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Ити технология боппуруос үрдээх уустуктардаах биллэн турар. Онтон управление мен аппар билим балаҕана ити структураны дьаһалта бэйэтин компетенцията. Ону ол туох да диэн аны эппэккин гынан баран баҕа баар холобур кинилэр тэрийиэхтэрин да сөп. Ити тутуу отделыттан араараннар туох диэн бу аҥардас промышленность буолбакка инновация боппуруостарыгар диэн. Билигин ити дьэ IT диэн ити технопарк диэн то киһи үйэбэтаах да батаа үөскээн эрэ билиҥҥи үйэҕэ. Онон эбээстэн уонна инновационнай технологияны Россия мүһүрдээн интириэргиир. Онон буоллаҕына бу Үөһээ Бүлүүгэ баҕар биһи эмиэ үөбэтэх тубатах туохпут эрэ үөскээтэх хаалыан сөп. Онон итиннэ итини тэрийэргэ отдел эмиэ оттон управление тэрийиэхтэрин сөп. Потом Георгий Васильевич бу промышленность өттүгэр туох эмэ баҕар туора суруйуулар былааны баллары Бии була итиннэ мин бэйэм баҕаһына туока. Ону була ол сүрдээх элбэх фактордартан тутулуктаах. Холобура, бастатан туран доруобуйаҕыттан, иккис өттүттэн матырыйаалтан, үһүс өттүттэн үбүлээһинтэн уонна оттон төрдүһүнэн оттон бу манна эмиэ холобура бу библиотекаларым Галина Алексеевна доруобай буолан көмөлөстөҕүнэ мин диэби курдук. Онтон буоллаҕына билигин биһиэхэ алмаасчыттан да кинигэ таххаары турар. Ол бу алмаас промышленнай баахта үлэнэн үлэлээбит дьоннор диэн, урукку өттүгэр алмааска сылдьыбыт дьоннор диэн, ону былаан ити биһиги улуу учууталбыт Дмитрий Спиридонович Испиэрдэнов кыыһа Агния Дмитриевна итини таһаарар сылдьар. Ол балата үбэ-харчыта баарына күнү көрүө диэн. Ол иһин балаана миэхэ токуй баарана Көмүсчүттэр диэн уһуйбут киһи диэн. Үһээ Бүлүү көмүсчүттэрэ диэн сахалыы. Тоҕо диэтэххинэ биһиги урут көмүскэ сылдьыбыт дьоннорбут элбэхтэр эрээри ол эрэйдээхтэр бары умнуллан тэмниллэн хаалаары гыннылар. Ону буоллаҕына бу көмүсчүттэр оҥхойго да бааллар, кэнтиккэ да элбэхтэр, боотулуга да бааллар. Олор дьоннорун сэргэлэрин ырытан уонна кыра да буоллар архивнай материал онно эмиэ баар. Оттон туох киэнэ, музей киэнэ. Онтон ол хатанар да хатаммат да ол көмүсчүттэрбин киллэрдэхпинэ бу Баһылайым да туһунан, бу Апанаһым да туһунан арый киэҥник суруйуом этэ. Дьэ дьыалаҕа ылсар сирибиккин диэттин. Отулууска ити кинигэ суруллар сурулунна. Онтон ол туох түмүктэрдээх буолу диһаныгыны уонна иннигэр эрэл бар да холобура бу үлэҕэ салгыы итинник үлэ барыа диэн. Ити буоллаҕына туох бастатан туран дьэ бу Оскола Михайлович Александров диэн олорор. Холобура ити кинигэ хуруллар уонна ити үлэ үлэ кэмигэр основном ити кинигэ буолбакка үлэтиттэн таххар буолар дьыала. Итиннэ уһуйуллан уонна ити поезд диэн ГВК лааҕыр тэриллэн элбэх оҕо билин горногеологическай специальноска үлэлии сылдьаллар. Онтон киһи үөрэр. Холоро бу Алкоголь Михайлович бэйэтин дьиэтиттэн даҕаны чэ түөрт биэс оҕо билигин ол ити туохха баахтабын миэтэтинэн үлэлиир. Онон буоллаҕына итинник промышленноска холобура биһиги оҕолорбут ыстаннар үлэлиир буоллахтарына, чэ бу манна холобура 30 тыһыынчаны хамнаһылаһыйдар буоллахтарына, ыҥыратах диэннэр кинилэр 78 тыһыынчаны холобура тааҕылаллар. Оттон специально сыллахтар өссө 100 тахха тыһыынчаны. Инньэ гынан ол харчыны дьиэлэригэр аҕаланнар, дьэ бу туһаҕа таһаардахтарына сүрдээх үчүгэй буоллаады. Ити биирэ киһи буоллаҕына биһиги инники өттүгэр хайдыыбытыгар хаан эмит олох айаннаҕына уонна технология тубустаҕына ити кинигэни ханыахтара уонна оттон иһин биир итинник дьыала төннүөхпүт дианыыбын. Тоҕо диэтэххинэ Российскай Федерация Госдуматыгар боппуруос тура сылдьыбыта. Бу холобура муниципальнай тэриллиилэргэ кыра содержаниелаах холобура көмүстүү сирдэри оттон биэриэххэ диэн уонна кинилэр хостууларын көҥүллүөххэ диэн. Оттон билигин бары билэргэ курдук, эн биир даҕаны оттон бу кумахпытын даҕаны көҥүллэтэх олорор. Туох баара барыта сириҥ баайа бүтүннүүтэ Российскай Федерация киэнэ, онон Москва баран көҥүллэтэ. Дьонно төһө мүтөр буолаҥҥын, төһө мүтөр сылдьаҥҥын тойон хотун боҕо бэлэх туһах биэрдэххинэ, онтон туох да улахан уумаҕа өрө көҥүллэтэххин сөп. Онон былаана ити биһиги туохпутугар кыаллыбат, бу улууспут моонньугар. Ол гынан баран, олор бу маннык кинигэлэри, маннык үлэлэри аахтахтарына биир эмэ инникискэ өттүгэр ханнык эрэ улахан кыахтаах тэрилтэ интэриэһиргээн холобура бу биһиэхэ кэлэр эбитэ буоллар. Аны ити ким биир эрэ холобуру этиэм. Ким Бурса Иван Хименевич манна Сүөкэп диэн улахан билиилээх киһини кытта Москва барар диэбиттэр. Ол барар дьоннор оттон дойдубута хайынныыргытта хаччыта аҕалды. Ону Туманов диэн бу Россияҕа бу стратегическай дьыаланнан дьарыктанар улахан киһини кытта көрсөннөр бу киһини кытта договор түһэрсибиттэр. Ол Тумановка былаана туохтугун диэн, Үһэ үл уулуссаттан барытын оҥорон биэрээн диэн, усулуобуйалары уонна хас даҕаны бу иккилии этээстээх дьиэни бэҕэтиэ туттаҕа бастаан бэҕэтэ олорбутугар уонна бардакыта биһиэхэ хааллараҕыт диэн. Чэ оннук курдук промышленнай туора эҥээрдэннэхпитинэ бу холобура эһиз кибергит да курдук, ити уулуссаларбыт да курдук ол промышленнай тэрилтэлэр кыахтарыгар ата начаас баар буолуон сөп этэ. Итинник уонна баран билигин Россия хаамай улахан интэриэ углеводородка. Ол аата углеводород диэн ити хахалыат саха газ уонна нефть. Ол буоллаҕына перспективата Үөһээ Бүлүүгэ итин улахан диэхпин баҕарабын. Ити манна ТАК диэн австрийскай компания үлэлээдьибитэ ити тугайды көттүгэр. Уонна билигин буоллаҕына ити кэнтиҥинэн иҥин барытынан үлэлии сылдьаллар диэн истэн билэ сылдьабын. Гүргүл Сибики истэн олорор курдук. Билигин биһиэхэ бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин баһылыга кэлэн олорор Максим Филиппович Селигяновка биэриэххэ тылы. Бу кинигэ туһунан туох диэн санаа киирдэ? Чугастууллаах үһэ үллэр. Бу кинигэни ааҕан баран эдэр киһи быһыытынан бу былыр биһигини былыргыттан дьарыктаналлар эбит. Уопсайынан көмүс хостууллар, уһаналлар уонна Бүлүү бөлөҕөр атыы-эргиэн Бүлүү баайдара кэлэн манна эргинэллэр эбит. Мантан көмүс баалаллар, ол көмүстэрин дьон үлэлэтэллэр эбит. В основном тоҥуоҕа уонна оннук үрэх баар этэ. Чыгыда, түүн ити Мен бар ол бар болуктан Үөһэ Бүлүү дьон эргитэ маннык улаатан дьон эргэхсиэн көрбүтэ буолуо диэн хайыгын уонна Упсаны бу кинигэ тахсыбыта бу биһиги көлүөнэҕэ уонна кэлэр көлүөнэҕэ бу история буолар буолар. Историяны киһи билиэхтээх. Мен бар бу эдэр ыччат бу кинигэни бу хостонор баай туһунан улаханнык билбэттэр. Тоҕо Миирнэйгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга хостонор баар баар диэн Бүлүүгэ бар, биһиэхэ бар. Гынан баран бу өбүгэлэрбит туу, бу убайдарбыт туу баҕар кэлин кэнники поколение улаатан баран кэлин туох эрэ буолар түгэнигэр хайыахтара диэн буолуо. Тэми хостоон дьарыктанан тугу да хаалыахтаарыттан баар көмүс хостуохпут, туспутун хостоон кэлэн барыахпыт. Оннук буоларбыт билигин холобура бу этэҥҥэ этэҥҥэ Россия бюджеппит кэлэ турар, дивидендмит кэлэ турар. Аны ол хостуур наадатын айылҕа инники кэскил диэн эмэ баар буолта. Онну уурааһын диэн курдук запас диэн буолар буолар. Бар. Уонна кылгастык инник этиэхпин баарым уонна тан уопсайынан бу өрүспүт татааһа араас таастартан араас улуустан илин эртэнин кэлэн хомуйан бараллар эбит. Биһи ол ону биһи билбэппит биһи ол көмүс таас диэн ааттыыбыт гынан баран өрүскэ бараҕаабыт ону хомуйан ону маны оҥороллор эбит. Оҕуруо тиһэллэр эбит. Манна Манчаары иҥиэр бапа кигэр хомуйаллар. Таас манна таас суох эбит. Эрэккис таастар бааллар диэн хомуйаллар эбит. Диэн Георгий Сеевич бу кинигэни суруйбута бу история хаалар кинигэ буолуо архивка. Уонна элбэх киһи тугун тардыаҕа вниманиетын уже тардар ону ахсаана аҕыйаҕа. Онно эбиллэрэ буолуо. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бу Хэбиэскэй милиция туйгуна, милиция ветерана кэлэн олорор. Кини бу Василий Афанасьевич бу кинигэ анаммыт киһитигэр кини доҕоро үөрэннэҕэ эбит. Баһаалыста дьэ Василий Афанасьевич туһунан уоннаттан бэйэҥ санааларгын этэрэ. Атыбаһыылаларын мин бу кинигэҕэ билигин презентациялыы олорор кинигэбитигэр бу Баһылай Афанасьевич Михайлов сырдык кэриэһигэр анаабыт Георгий Алексеевич уонна кинини бэйэтин доҕорунан уонна наставнигынан ааҕан туох да улаханнык сыаналаан бу кинини бу кинигэҕэ киллэрэн уже Үөһээ Бүлүү территориятыгар көмүс хостооһунугар промышленноска үлэлэрин үйэтитэр үйэтиппитигэр холобура мин Балай Афанасьевы кытта бииргэ үөскээбит доҕорум, табаарыһым аатын үйэтиппитигэр Георгий Алексеевичка улаханнык махтанабын. Оттон Баһылай Афанасьевич бэйэтэ Дүллүкү киһитэ, сааһынан буоллаҕына мин бараллаам аҕыһуонуттан таххан эрэр, билигин аҕыһуон иккилээх үстээх буолуохтаах этэ. Ол билигин уонна бу Үөһээ Бүлүү оройуонугар Дүллүкүттэн иккис киһиннэн кини геолог буолбута уонна геолого-минералогическай наука кандидатын кандидата буолбута. Кини иннинэ Дүллүкүттэн Лебедкин Иван Петрович диэн эмиэ Саха сиригэр үһүс киһиннэн геолог буолбут киһи баар. Онон бу Дүллүкүттэн икки биһиги киэн туттар сир баайын чинчийэр, ону туһаҕа таһаарыыга үлэлээбит дьоннорун уонна бэйэлэрин научнай үлэлэрин суруйан хаалларан үйэтиппит дьоннор. Онтон мин Баһылай Афанасьевиһы кытта ол Дүллүгүгэ бииргэ үөрэммиппит, бииргэ пионерга киирбиппит, бииргэ хомсомуолга киирбиппит, бииргэ үөрэммиппит. Онтон кини ити Томскайдааҕы туохха геологическай институкка үөрэнэ барбыта уонна 5 сыл үөрэнэн геолог идэтин ылан Дьокуускайга итиннэ туохха киин геологическай кииҥҥэ холобура үлэлээбитэ. Онно научнай сотруднигынан. Онтон киһи быһыытынан, туох быһыытынан туох да сүрдээх көрсүө, сэмэй киһи этэ уонна үөрэҕэр буоллаҕына туох да сүрдээх үчүгэйдик үөрэммитэ. Куруук кини түөрт-биэс сыанаҕа үөрэнэн ол биһигини кытта биһиннээҕэр ордук үөрэхтээх уонна биһиэхэ оттон холобур буолар курдук табаарыһым этэ холобур. Уонна ол үөрэнэн кини өссө ол ол үөрэнэ сылдьараммыт холобура. Үс этибит табаарыстыы, онтон ол Баһылай буоллаҕына прокурор буолуом диир этэ. Онтон мин буоллаҕына геолог буолуом диэн баҕа санаалаах этибит. Онтон ити кэнники олохпут туолугар кэлэн мин юрист буолан аастым, кини буолла биолог буолан ааста. Онон уонна бу олохтон барыар дылыттан бииргэ алтыһан, табаарыстаһан, доҕордоһон, оттон олорбуппут, сылдьыбыппыт, олорбуппут, үлэлээбиппит. Онтон кини бу Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн хайдах сыстан үлэһит буолбутун оттон ити бу кинигэҕэ суруллубут. Ол гынан баран кини геолог буолан баран бу Саха сирин баайын, особенно Бүлүү бассейнын, өрүһүн бассейныгар кыһыл көмүс баарын уже билэн, ону көрдүүргэ туох баар олоҕун, сыратын барытын онно ууран үлэлээбитэ. Уонна манна Үөһээ Бүлүүгэ кэлэр, кэлэр кэлбит туга ити 1992 сыллаахха манна үлэҕэ кэлбитэ. Ол онно как раз биһиэхэ сэбиэскэй былааспыт эстэн баста ким Чомчоев Анатолий Игнатьевич ити 92 сыл олунньу ыйга баһылыгынан ананан бу биһиэхэ тиийэн кэлбитэ. Мин ол бириэмэҕэ бу Уйбаан Егоровичтыын Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр сэбиэттии олорбуппут. Ол онно сэбиэппитин ол эмиэ хайытан ол икки сэбиэттэнэн иҥэн оҕордук буола олорбуппут. Онтон ол Чомчоойоп кэлбитин кэнниттэн уже баһылыктар ананар буоланнар уже сэбиэттэр эстибиттэрэ. Онтон сити Анатолий Игнатьевич кэлэн дьэ манна үлэтин саҕалааһыныгар итиннэ холобура миигин управляющий делами диэн ити дьаһалтатыгар үлэ аҕалбыта. Онно ыҥырбыта. Онно кэлэн үлэлээн бу оройуоҥҥа аан бастаан администрация хайдах үлэтин саҕалаабытын, туох-туох событиелар буолбуттарын барыта барыта мен хараам ортотугар ааспыта уонна ол документациятын, тугун, ити дьаһаллар тахсыыларын, иҥиннэрин барытын ол холобура мин управляющий делами буоларын быһыытынан ону барытын оформи гынан туох баар документация оҥоттон оҥорон ыытан ити Дьокуускайга туохтаабыппыт. Итиннэ ким Үстүруоп буоллаҕына правительство баһылыгынан это вице-президент Николаевка это уонна ол правительство баһылыга этэ онно ол ким Анатолий Игнатьевич кэлэн баран манна секретарьгар туох баар докумены барытын сахалыы суруктаран ыытар. Ону ол биһиги манна холобура мин да дьиктиргэ санаабытым хаһан даҕаны ол биһиги үрдүкү салалтабытыгар хаһан даҕаны сэбиэскэй да былаас саҕана нууччалыы эрэ суруйар этибит, сахалыы суруйарбыппыт суоҕа. Онно сахалыы суруйбуппут кэнниттэн ким ыстыбап кыыһырбыт, ньахаммыт диэн буолта. Ону буоллаҕына биһиги Саха сиригэр олоробут. Саха тыла биһиги республикабыт саха тылынан тыла государственнай буолуохтаах диэн Анатолий Игнатьевич туруорсан ол ыстыбап канцелярия саха кыыһын үлэҕэ ылан бу докуменнары сахалыы киирбит докуменнары бэрийээччи оҥорон турардаах ити биир ити Анатолий Игнатьевич ити тула новинката буолбут. Онтон аны буоллаҕына кини оччотооҕу били демократтар туохтуулар кэмнэригэр бу сахалар ынах кутуругун тута буохтаахтар, бары промышленноска барыахтаахтар диэн туохтаах этэ. Инньэ ити промышленноска диэн дьэ ол Онтон сылтаан ол ынах кутуругун тутумаары манна сопхуостары ыһыҥ диэн Николаев Михаил Ефимович кытаанах ыйааҕа кэлэн икки ыйааҕа кэлэн күҥҥэ иккитэ отчуоттатар сарсыарда уонна киэһэ хас сопхуос ыһылынна дии холобура. Ону барытын отчуоттааччы манна тыа хаһаайыстыбатыгар улахан специалистар ким Егоров Василий ким этэй Поликарпович Поликарпович уонна Филиппов Егор Иванович управление тыа управлениетын начальнига дьэ олор иилээн саҕалаан ол сопхуостары сарбыттара ыспыттара холобура ол кинилэр илиилэринэн ону ол онтон промышленноска ыччат барыахтаах саха ыччатын промышленноска тардыахха диэн дьэ эмиэ туох буолбута ол онно ким Анатолий Игнатьевич бэйэтин солбуйааччытынан кими ылбыта кэлбитэ Бурцев Иван Степанович диэн ити геолого-минералогическай наука кандидата, геолог киһи уонна билигин эколог улахан ол үлэлээбитэ уонна бу кими үлэҕэ сразу Георгий Алексеевиһы промышленность управлениетын начальнига диэн ааттаан тэрилтэ тэрийбитэ. Ол тэрилтэни кининэн салайтарбыта уонна Якутскайтан ити Баҕалай Афанасьевич Михайловы ыҥыттаран ылан үлэҕэ киллэрэн бу кими кытта Георгий Алексеевич кытта бииргэ үлэлииргэ итиннэ суох буолбута. Онон бу туохха итинник ити промышленность отдела тэриллэн сразу киһи иэйбэтэх-ахтыбатаҕын курдук дьэ бу бульдозер булан иҥин гынан дьэ ырааһынай тугу булан харчыны үбү ол ким Анатолий Игнатьевич Клумтуо диэтэ кэпсэтэн ипсэтэн уже үлэ бурҕайбытынан барбыта бу уже манна тикэнтиккэ булуукка ханна били бульдозерынан дьэ буор хаһыыта диэн аны ити чугаакка баран эмиэ үлэ бөҕө курдук дьэ көхтөөх баҕайы курдук аны буоллаҕына ити энтузиастар элбэхтэр этэ ол онон ити үлэ үчүгэйдик баран испитэ холобура өссө туохтуҥ эбитэ буолуо Онуттан ити Анатолий Игнатьевич хомойуох иһин уһуннук үлэлээбэтэҕэ. Мантан эмиэ араас причиналарынан чахайдар этилди баран хаалбыта. Ол барбытын кэнниттэн ити ким атын дьоннор кэлбиттэрэ уонна оттон ити үлэ аа-дьуо били умнуллан киирэн үлэтэ сөҕүллэн барбыта. Онтон билигин итиннэ буоллаҕына ол Баһылай Афанасьевич ол мин доҕорум дьэ туох да улаханнык хомойбута. Боруоста ол били дьэ үлэлээн дьэ санаам туолан бу көмүс манна баар, бу чуоккай, бу тоҥуоҕа баар, бу кимиэхэ Чыбыыдаҕа баар, инньэ баран дьэ бу ханна сытарын ону били көмүс тугун хаамай сытар ситин ону булаһатаан дьэ ол ити онно үлэлээбитэ сыратын биэрбитэ. Дьэ ол онно буоллаҕына бу кимнээх ити бу Юрий Алексеевичтаах Иҥэн дуоктара Михаил Софронович уонна бу олорор уолаттар ити санаман уолбуттара үрдээх этэ. Оттон оттон билигин буоллаҕына дьэ былааспытыгар буоллаҕына ити билигин ол холобура биһиги сахалар бу биһиги бэйэбит территориябытыгар ити көмүһү көрдүүр эмиэ этигирдик бригада тэрийэр уже кыахпыт суох, потому что билигин сир баайа бүтүннүүтэ недр баайа федеральнай бас билии. Онон буоллаҕына биһиги билигин ити үлэлии сылдьаллар ити дьаһанан эрэ кэлэн манна ити туох эҥин просека бөҕө хаһан ыыталлар иҥин гыналлар иҥин оннор ол сураҕын истэбит онтон хаһан эрэ манна туох эрэ ол көмүс көстөр дуу туох көстөр дуу ол ону били туох эрэ ити накыын аһыллыбытын курдук дуу ити туохтар иҥин буоллар дии ол курдук сураҕын истэн хаалыахпыт уонна онно биһиги диэхпит оттон биһиги бэйэбит самостоятельно мантан бэйэбит администрациябыт да туохпут да тиҥнээн Махтал Павел Васильевичка. Бүгүн биһиэхэ Иван Егорович Чичахов кэлэн олорор Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түүлээх үлэһитэ уонна Бүөтүр Тобуруокап түмэлин директора, бу Үөһээ Бүлүү улууһун бэтээнин сэбиэтин салайааччыта, пожалуйста. Үөһээ Бүлүү улууһа былыр-былыргаттан сиртэн хостонор баайынан син Саха сиригэр уонна бу чугастааҕы Бүлүүһүнньүгэр киэҥник биллэр этэ. Олох былыр Октябрьскай революция манна ыраахтааҕы былааһа туус уонна көмүс хостоппута биллэр. Көмүс тоҥуоннан уонна ити тоҥуо тардыыларынан уонна ким үрэҕинэн, Даалыгыр үрэҕинэн ин добуйча элбэхтик хостоно сылдьыбыт эбит. Онно сорох дьылларга оттон били ровно көмүстээх эргэ түбэстэхтэринэ буолуо лаппа көмүс хостооннор оччотооҕу туппуттараллар эбит. Баа дьоннор Потапов кулуба Георгий Егорович да дьонноро хостууллар эбит уонна Бүлүүттэн тахсаннар эмиэ биригээдэ тэринэннэр эмиэ хостуу сылдьыбыттар. Уонна табыһында тууһун хостооннор туус суох кэмигэр сүрдээхтик туһаҕа таһаара сылдьыбыттар. Ол туус оттон туһалаах киһи кыайан олорбот. Ол кэмҥэ ол табыһында тууһа элбэх дьону абыраабыта диэн кинигэлэргэ да кэпсииллэр уонна бары суруйууларга барытыгар баар. Үөһээ Бүлүү улууһугар дьиҥинэн бу улахан күүстээх сүүрүктээх үрэхтэрдээх улууска ханан эрэ хайаан даҕаны аламаас даҕаны ытырыктаах сиртэн хостонор баай хайаан да баар буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ити Ньурба аламаастаах сирин кытта биһиги сирбит сирэ-уота сүрдээх биир курдуктар. Онон кинилэргэ тирдик үөскүүр буоллаҕына, биһиэхэ даҕаны үөскүүр үөскээбит буолуон сөп. Онно ити солокууттар иҥин диэн сүрдээх эбэлэр бааллар, онно туох-туох кистэнэхтэрин туох-туох баай баарын олох үчүгэйдик билбэккэ олоробут. Аҕа дойдуну көмүс көрүүлүү сэриигэ көмүс хостооһунугар даалыгарга элбэх үлэлээһин дьыбыта диэн кинилэргэ доһоруллар. Оннуттан мытаарынан онно көмүһү уйар буоланнар лаппа үлэлээх уонна наһаа оннук промышленнай төрүккэ олоҕурбатах буолан оттон син булаллар эбит оннуттан толору барыта кулун кыһалҕатыгар баран иһэр эбит. Мин Сидоров Иннокентий Кыстыкүнэбис диэн биһиги Мэҥэ Хаҥаластан күтүөттээхпит. Ол киһи бэйэтэ эмиэ геолог. Онно ол эн аҕа кылыҥҥын Тэскэр Уйбааны кытта билсиһиннэр диэн анаан-минээн болдьоһон Кэнтиккэ тахсан Тэскэр Уйбааны кытта сэһэргэһэн турардаах. Бу Үөһээ Бүлүү көмүстээх ирдэрэ хайдах этэй эһиги хайдах сууйар этигитий диэн. Ону ол оҕонньор оттон бэйэтин секретэ эбитэ буолуо, кырдьа аһаҕас баҕайытык кэпсээбэтэҕэ. Бу баччаны хомуйар, сууйар этибит, маннык буолар этэ диэн бэйэ Атыылыырыгар уонна бэйэ туһаныытыгар син булар этибит эрэ диир. Туолһаҕына уһуйуута иннэ били барыта илииннэн буолан уртуутунан иҥин тутталлар эбит. Онон үрдээх баллиста уонна тортуутунан уһуйуу диэн араарыы диэн уртуу сүрдээх улахан дьаат. Ону тоол диэбэт буоллахтарына ол Аҕа дойду көмүскүүр улуу сэрии уонна ол Өктөөбүскэ революция иннигэр һууйалларыгар ону дьэ күүскэ дьарыктана сылдьыбыттар. Ол Даалыгыр үрэҕэр мин Өргөккө управляющайдыы сылдьаммын анаан-минээн Даалыгыр үрэҕэр сырытыннаран турар Прокопьев Баһылай Евсеевич син эмиэ геолог киһи онно миигин кытта үлэлээбитэ биригэдьииринэн. Онно ол хайдыбыт мытаалалара иҥнэрэ сылдьар уонна оһон хаалбыт, оһон өрөр ол туохтарын хаһыылара онно дьоҕурдук сытар. Биһиги уолаттарбытыттан ити геолог идэтигэр үөрэммит дьоннор иһин элбэхтэр. Холобура ити Өргөттөн Баһылай Евсеевич Прокопьев, Максим Павлович Васильев ити уолаттар Алданы бүтэрэн баран Саха сирин геологиятыгар бэйэлэрин кыахтарынан добуччу кылааттарын киллэрсибит уолаттар буолаллар. Уонна Намҥа Полтоков диэн баар этэ диэн кэпсииллэр. Ол букатын хоту улуустар хайаларын чинчийэ сылдьыбыт киһи уонна хомойуох иһин ол хайаттан сууллан ааһырдык тыына быстыбыта. Онуттан мин хаһан эрэ чэһиммиир булуохтара талыахтара ханна эрэ хайаан даҕаны кимберлитовай трубка баара буолуо дии саныыбын. Билигин оттон сүрдээх күүскэ космостан чинчийэллэр диэн буолар. Ол хас миэтэрэлээх дириҥнээх сириҥин онтон чинчийэн, космостан чинчийэн билэллэр эбит уһулла мин ону билбэтим. Онон баран хайаан даҕаны биһиги үөһээ Бүлүүбүтүгэр алмаас трубката баар буолуохтаах. Хаһан эрэ көстүөҕэ. Үс трубка баар. Вот, итинник уоннаттан Георгий Алексеевич бу кэнники кэмҥэ үөрэммит университеты бүтэрбит дьиҥнээх улахан геолог киһи, үлэлээбит киһи геологияҕа. Вот онон бу Үөһээ Бүлүү улууһугар улууһу хостонон холобура туһаҕа таҕыстаҕына ханнык эрэ баай Үөһээ Бүлүү улууһун туругурдуо этэ диэн Үөһээ Бүлүүгэ дьэлбэх үлэни ыыппыт киһи. Ол үлэтин бастакы түмүктэрин бу кинигэ гынан таһаарбыта үрдээх үчүгэй, интэриэһинэй. Онон биһиги киниэхэ махтаныах эрэ кэриҥнээхпит. Уоннаттан билигин даҕаны геологияҕа үөрэнэр оҕолордоохпут, эдэр оҕолор. Сүнньүнэн ити гимназияны иҥин бүтэрбит уолаттар баран үөрэнэллэр эбит. Онон хаһан эрэ бу көмүс алмаас трубкатын көрдүүр экспедициялэргэ үлэлиэхтэрэ, Үөһээ Бүлүүгэ дойдуларыгар тугу эрэ аһыахтара, тугу эрэ булуохтара дии саныыбын. Уонна толлу убайдарым, табаарыстарым Баһылайдаах Афанасий кимҥэ тоҥуоҕа шлих диэн ааттанар этэ дии, хара туох. Онно тоһуйбут дьоннор ол шлихтэрин хомуйан туохха ыыталлар этэ дии куоракка, Дьокуускайга. Нежданскайга тиийэр. Онно били биһиги эмиэ киһибит Баһылай Лазарев диэн эмиэ сүрдээх улахан геолог салайааччы бу промышленноһы сайыннарбыт киһи Баһылай Иванович Лазарев диэн киһи эмиэ күүскэ онно кыттыһан ол шлех иҥин барытын сууйан көмүһүн таһаарбыт киһи буолар. Онон бу көмүс ото ханна эрэ хайаан даҕаны иһин баара буолуо саһан сытар сирэ элбэх буоллаҕа дии. Бу итинник уһун үрэхтэри холобура тоҥуо да буоллун, даалыгыр да буоллун, чыбыыда да буоллун барытын промышленно чинчийбэтэхтэрэ онон ханна эрэ туох эрэ элбэх саппаастаах хайаан да баар буолуохтаах. Онон биһиги Үөһээ Бүлүүлэр оттон биир итэҕэспитин ити. толорунар туруктан ылбыт быһыылаах биһиэхэ геология хайдыбатах эрэ диэн куруук этэллэр тыыналлар, потому что чугастааҕы оройуоттарбытыгар ол киэҥник холобура Бүлүүгэ киин газ, Ньурбаҕа алмаас, Сунтаарга сиэлиит, туус ити хостонор. Вот биһиэхэ буоллаҕына эти бу кинигэттэн сибээстээн уонна сылтаан бу кинигэттэн сылтанан эмиэ биһи улууспутун олох үчүгэйдик чинчийии мин барыаҕа дии саныыбын. Оттон сир дойду үрдүнэн саппаас сүрдээҕин аҕыйаата дииллэр. Тохостообуттара даҕаны ырааппыт эбээт буоллаҕа уонна ити атын хайдыылаах омук дойдулара туох да туома сир шаарын дьөлө киирэр массыыналары иҥин айаллар дии хостуурга, минерал хостуурга. Вот онон биһигиттэн таһынан ордук олороллор буолан баран Саха сирэ баайа, Үөһээ Бүлүү баайа хаһан эрэ улууһугар хайаан да туһалыаҕа дии саныыбын. Ону бу Баһылай Алексеев, Георгий Степанов курдук табаарыстар, ол Максим Павлович даҕаны, Баттуобай Баһылайа даҕаны, Прокопий Баһылай Евсеевичтээх даҕаны ыра гыммыт ыралара буоллаҕа дии. Һин биир үөһээ Бүлүүгэ туох эрэ баар диэн. Онон ити хостонон туһаҕа тахсан бардаҕына сүрдээх үчүгэй кэмнэр Үөһээ Бүлүү улууһун туһугар кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Вот оннуттан кырдьан хаалан күүскэ көрбөккө хааларбыт тухайырбыт. Онон дьэ Георгий Алексеевичка үрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбытыгар улахан махтал. Бу Үөһээ Бүлүү улууһун историятын биир дьоһуннаах дьыалата кэрдиис кэмэ буоллаҕа дии. Вот онон үрдээх үчүгэй дьиэ киһи элбэхтик барытын ааҕар дьыалата буолар бу. Оннуттан ол тэскэр күтүөтэһиилэрим дикинти эмиэ Алданнааҕы горно обогатительный техникуму бүтэрбит киһи. Ол эмиэ куруук этээччи. Бу үөһээ Бүлүүгэ хайаан да булгуччу туох эрэ баар буолуохтаах. Олох кыайан таба тайыммакка сылдьаллар диэн. Онон булгуччу килдьит туох эрэ баара буолуо. Территориябыт улахан эбит. Ийэнэ. Вот. Итирдик дьонон Георгий Алексеевичка бу Үөһээ Бүлүү улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан Үөһээ Бүлүү улууһун туһугар үс сүрэхтэриттэн ыалдьар дьоннор уонна биһиэхэ промышленность сайдыан баҕарар дьоннорго бу дьоһуннаах кинигэ печаттанан таҕыста. Онон дьэ махтал. Бүгүн биһиэхэ бу Василий Егорович Евсеев кэлэн көмүс артыылын салайааччы дебиккин дии Аха дьитини олорорун чөматы кэпсээр биһиги сахаларда дьэ көмүс артыылын индин чүдүк дьэ хайда үлэлээн хамнаан хамнаанын тэрийэн дьиһэ чыбыккыны Тоҕон икки сыллаахха бу управление иһинэн артыал тэриллибитэ. Көмүс артыал диэн мунанна председателинэн илдьибитим, үлэлээбитим. Ол кэмҥэ туох даҕаны сүрдээх элбэх геологтар кэлэ сылдьыбыттара. Анатолий Игнатьевич геологтара халтаабыта. Ол геологтар түөрт биэс киһи кэлэн манна биһини тэринэн туох бар урукку архивы көтөҕөн былыр-былыргыттан ханна шурпа, ханна көйүн туохтаабыттарын дааллыгырынан, тоҥуоннан, түүкээнинэн биһиги туох анализтаан проба хомуйар хомуйар испиисэ курдук үлэлээбиппит. Былыргы былыргы шурпалар холобура төһө содержаниелаахтарын игин билбэккэ дииллэр этэ. Уонна перекаттарга уу кэлэринэн төһө төһө элбэх уу ол дьэ үөрэхтээх дьоннор учуонайдар уу төһө уу кэлбитин ыһылын аайы ол архивтан туохтааннар оччоҕо ол ууну кытта көмүс суураллан кэлэр диэн. Тоҥо алдьархайдык ууланнаҕына онтон суураллан кэлэр эбит. Чушья диэн нууччалыга ол аата буоллаҕына үөһэ үөһэ олох үөһэ Дойная корова баар дииритэ Баһылай Афанасьевич бэйэни барыбытын Баһылай Афанасьевич халайаны дьээдьибитэ уонна винтовой аппараттарынан үлэлииргэ кандидат технических наук Блинов Андрей диэн баар этэ. Ол именно кустарынай үлэлииргэ тугу хайабыттара. Сепаратордары именно пробаҕа манна аҕалбыттара. Вот онно хомуйаммыт сезон сытыгар хомуйаммыт Нежданкаҕа уонна Якутзолото фабрика пробалары ыыталаабыппыт. Онон ол пробалар бары архивка хаһан эрэ туохтуохтара, тахсыахтара. Онтон ол Нежданкаҕа мин биирдэ тугу арыаллаабын бэйэм бара сылдьыбытым. Онно генеральный директор Ларов Павел Иванович диэн дьэ бу биһиги землякпыт Ол онно буоллаҕына туох буолуой геологтары кытта улахан сүрдээх аһаҕас киэҥ кэпсэтии буолбутугар именно Үөһээ Бүлүүгэ пробаны барытын тугун даанайдарын ылбыттара уонна дьэ хаамай Үөһээ Бүлүүгэ баар эбит дьиҥнээх три девятка көмүс тоҥуо киэнэ уонна түүкээҥҥэ баар даалгырга баар диэн Ону көрө-көрөлөр ыныраа томполор дьинэр туох кэнэ били урунай урунай көмүс. Элбэх эрээри сиэрэй биэни буоллаҕына аҕыйах эрээри олох букатын тири дибээттии. Ону көрө-көрөттөн букатын аҕыйаҕын дэһин онно олорон үчүгэй көмүс көмүс это көмүс бараларыттан өссө ордук ытырханнаммытыр ол мунньахха. Дьэ онтон турунаннар сүрдээх туох оҥоһуллубута проект туох тоҥуоҕа онно техникалары Баһылай Иванович ыыталаабыта. Улахан улахан күүстээх бульдозер, промперводдар, трактордар кэлбиттэрэ. Онтон үлэ үчүгэйдик баран истэҕинэ оттон бириэмэ бэйэтэ дьэ хайдах эрэ хатамматах бириэмэ кэлэн ааспыт дьоммут. Инньэ гынан дьэ ити глаз того диэн иин гынан билбитэ бүтэн бүтэн бүппүтү эстэн хаалбыппыт. Кэнники нежданка бэйэтэ кытта эстибитэ. Онтон кэнники туохтар ылбыттар. Австралийцтар ыланнар билигин туох даҕаны хайдах дьаллар. Ол кэмҥэ күтүөтэ Матвей Евсеев Сунтаартан Арсен Евсеевэтэ мин үһээ Бүлүүттэн Евсеевтэр буоламмыт сылдьыбыттаахпын. Вот кини ол хабастыы туран Матвей баһаннык үчүгдүк тахсылаахтык онно туохтаабыта ол сезону түмүктээбитэ. Биһиэхэ буоллаҕына ол бириэмэ сөп түбэспэккэ хайдах эрэ Ол да буоллар Малай Афанасьевич Михайлов букатын хаамай дьиҥнээх сайдар манна сир баайга туох барыта барыта баар диэн Бүлүүгэ ол хаҕана нефть, газ уже манна былаҕын ити управлениеҕа аспыттара уонна Түүкээн тардыытыгар эйиккэ үс уже чугас сытар трубка баар диэн. Ити Ньурба кэлиниэҕэр ол адьаһын чугас онон диэн үөһээ Бүлүүгэ үс трубкалаахыт диэн. Онто буоллаҕына ити эйигинэн Жиганскайдар молодой манна ити. Индиятинэн чугаһаан иһэллэр. Онон биһиги бириэмэбит кэлэн эрэр. Вот уонна бу кинигэҕэ дьэ олор ол кэлэн эрэр иһэр түбэһэннэрэ бу кинигэ тахсыбыт. Бу кинигэҕэ оттон киирбит киирбиппитинэн биһиги дьоллоох дьоннор курдук оҕонньоттор буолан тиийиэхпит. Биһиги биһиги көрдөөбүт уонна булбут проба проба анализтарбыт архивка иһигэр бааллар. Онон ВИЧ-кан кыттыгастаах курдук хаҥнабын. Бу хаманнык бу кинигэттэн ити дааннайдары ылан оттон син биир үөһээ Бүлүүгэ Баһылай Афанасьевич куруук этээччи туох диэн Үөһээ Бүлүүгэ түөрт былаах туруоҕа диэн. Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү Бүлүү киэнэ туох бары потом центра Үөһээ Бүлүүгэ буолуоҕа диэн букатын баҕа санаалаах этэ. Ол иһин биһиги олох Баһылай Афанасьевич биһигини дьэттии сылдьан көрөн, кэпсээн уонна кэпсээнэ үчүгэй баҕайы үчүгэй ыралаах оҕонньор этэ. Именно туох эбит дьиҥнээх көмүсчүт. Вот көмүс туһунан оттон Хубьян манна үлэлиэхтээбитэ хайдах бириэмэтэ эмиэ табыллыбакка ити умуллан умуллан испитэ. Научно производственное предприятие директорынан үлэлиир дьыбыт Семенов Афанасий Михайлович дьэ туох этэрдээххин бу кинигэҕэ уонна хайдах салайан үлэлэтэ сырыттыҥ? Онтон бу дьыалаҕа оҥнутугар биһиги бу үһэ бүлүү көмүһэ хайдаҕын тугун билэр истэр этим. Онну биһи аймахтарбыт тэскэр оҕонньор Онтон холобур кимиэхэ Ньурбаҕа эмиэ биир эһэм оҕонньор курдук киһи дьэ эһиги дойдубутугар тоҥуурахха көмүс баар билигин да барбыт киһи мин буолтаан лаппыам этэ дьоннор бааллар этэ. Вот ити кинилэр туохтарын этиилэринэн ол уруккаттан мин оҕо эрдэхпиттэн ити бу дойдуга көмүс баар диэммин истэммин ол дьону туттубут сэптэрин көрбүт аны туттарын ыал аайы баар этэ бычыкаан туохтарга фолохоннарга ону ламмыт биһиги оонньообуппут ахай онно хата баччаа тиийэн быыбытыгар ол били атарабылиэнньэ түбэппэтэхпит Эбити дьэ бу дойду көмүһүн ыларга туох эрэ интэриэһинэй ортонон уустуктар баалларын иһин мин Дьокуускайга ити билэр геологтарбын игин уолаттары көрсүтэлээммин дьэ хайдах ылыахха сөбүй ханна туох сибидиэнньэ баарый диэммин түһүрүспуппар эттилэр диэн. Бу институт горного дела диэн баар. Ол онно Савинов Дмитрий Егор Дмитриевич диэн киһи Итини боппуруос күллээбитэ, кини буоллаҕына бу уопутунай установканы оҥоро сылдьар кини кытта сүбэлэстиэбиттэрэ. Именно биһиги көмүспүт буоллаҕына олох бүгүн курдук ырылаатар этэ тоҥуоҕа. Любой учаастакка киирдэххитинэ онно кумах кыыһа бүтүннүү көмүс. Ону маатан ылбаккын эттэ. Ону ол оннук мелкай көмүһү уларар баһыгал технологияны ол ким Дмитрий Егорович айбыт эбит. Дьонно кэпсэтэммит билсэммит, дьэ давай мин эһиэхэ көмөлөһүөм диэтэ. Дьэбэт диэммит биһиги аны биһиги тэрилтэҕэ ол иһин бу Тоҥуо диэн тэрилтэни научно-производственный диэн аныахха диэн, науканы кытта сыһыаран үлэлиэххэ диэн ол этии киирэн оннук туохтаммыта бу үөһэ бүлүүгэ тэриллибитэ. Итиннэ биир тэрилтээх холобур ити кэмҥэ икки контакт науктар, ити геологическай наука контактары баар буолбуттара. Михайлов биир биһиэхэ практически диспута. Вот. Онтон ол Савинов Дмитрий Егорович тугун переговорун буолар биһиги Нижний Халыматтан ити мантан 2 тыһыынча көстөн километр бараммыт бэйэбит массыынанан тиэнэн аҕаламмыт магнитнай шлюһу аҕаламмыт үөрээппиппит. 94 сыллааҕы түмүгүнэн оттон ол пробатын ити геология институтун үлэһиттэрэ Блинов уонна бу ким Михайлов буоланнар составын үөрэтин эҥиннээн бараннар бу сүрдээх комплекснай дьыала эбит манна туох барыта баар. Диэннэр ол иһигэр ити туох сүрдээх сыаналаах ыарахан ыйааһыннаах ким этэй баар наада тему диэннэр дьэ буолбуттара. Ол иһин кинилэри рекомендация биэрбиттэр этэ бу холобур урудный месторождениям бу үөһэ Бүлүүгэ бу бөһүөлэгигэр эҥин баар буолуус диэннэр түмүк таһаарбыттар этэ. Онтон бу Михайлов ребятин идеятынан буоллаҕына кини манна биһиэхэ Үөһэ Бүлүүгэ экспонированный флюидный образование диэн баар. Ол аата холобуркаан курдук былыр диэн олорго икки турукка чуолкай баара биллэр, ону дьэ кэлин көстүөхтэрэ, чинчийдэхтэринэ быһаарыллыаҕа диир этэ кини. Онон ити холобур биһиги ол үлэлээбит 510 сыллаах үлэлээбиппитин илдьэн туттарбыппытыгар 600 грамм көмүс баар буолуо диэн сабаҕалааһын баар буолбута. Уонна бу Лааһарап диэн үөһээ Бүлүүтүгэр үрдээхтик патриоттуур да киһи баар эбит этэ. Миигин кытта кэпсэтээт сразу же давай оҕотуру диэн да хата көрдөрүм. 300 мөлүйүөн хаччыны бастакы сылга. Туохха да биллибэт дьоннорго тэрилтэҕэ бу анаа кутан биэрбитэ. Онтон дьэ техсовет буолбута. Тоҕон 5 сыллаахха онно оччоҕуна дьабыгыдуу илии буоллахпытына диэн дьэ өссө биһиги тэрилтэбитигэр эмиэ хаччы биирэх буолан техсовет уураҕын таһааттаран турардаах этэ. Онон баран дьэ хомойуох иһин ол уураах туолбатаҕа биһи киһибитин уурутан ааспыттара. Онтон сылтаан бу ити дьыала хаалан хаалта. Дьэ билигин даҕаны холобур баһылайбаан курдук туох эрэ энтузиаст дуу, патриот киһи дуу, баай дуу, туох да көстөн үп булар эбитэ буоллар, бу биһи дойдубут көмүһэ туһаҕа тахсыа этэ. Манна иһи үргү политик Георгий Алексеевич салайар кэмнэригэр кини кытайдара аҕалар сылдьыбыта. Ону кытайдар көрөн бараннар көмүс чахчы баарын көрбүттэрэ. Онон онтон кыратык мантан сыйы битте барабыт ту диэн көҥүлүтэн куоракка дьэ барбыттара, ол онно туох састааптаах үөрэтээччи буолуохтаахтар. Онон бу дойдун тириһин билэр дьоннор элбэхтэр. Уоннаттан хас да сиргэ туонаннан көмүстэр сыталларын тунна архивынан материалга геологтар үлэлээбиттэрэ бааллар. Онон үп-харчы уонна дьону баҕалаах салайааччы кэллэҕинэ биһи дойдубутугар иһин биирдэ үлэ саҕаланыаҕа. Бүгүн буолбата ахсын, ахсын буолбата кэлэр ылларга. Онно да дьиҥирдик бу биһи дойдубут баайа-дуола норуотугар үлэлиэҕэ диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу холобур сэбиэскэй былаас саҥа кэмнэригэр даҕаны, сэрии кэмнэригэр даҕаны онно үлэлээбит биһиги бу дьоннорбут көмүс туттараннар ас-таҥас ылаллар эбиттэр. Иһин онон харах таһаарыналлар эбит. Онон билигин ыччат уонна тэрээһин кылыннаҕына, ити боппуруоска даҕаны үлэлэннэҕинэ, биһиги көмүспүт даҕаны, ол аммааппыт даҕаны, ол асньабыт даҕаны туоҕа таххан сөптөөх. Диэммин онну кэтэһэбин, оннукка баҕарабын. Махтал. Биһиги эмиэ Аскол Михайлович Александров. Кини бу Тоҥуоҕа поезд оҕолорун лааҕырдарын салайан өр сылларга салайааччыны үлэлээтэ, дьэ лааҕырын туһунан кэпсээбит. Так, дьэ бу бастаан бу кинигэ туһунан кэпсиим бэйэм санаабын этиим. Бу үчүгэй баҕайы кинигэ таҕыста, переплета наһаа олох достойнай киһи олох уонна оболочката кытаанах кытаанах уонна буоллаҕына общественнай тугунан хайалар Онтон кумааҕыта эмиэ общественнай кумааҕы. Онон бу кинигэни ханнык ыйдыктар дуу, делегация кэллэҕинэ киһи кыбыстыбакка ууран биэрэр. Аны туран иккиһинэн бу ис хоһооно эдэхэ үчүгэй. Манна Михайлов Василий Афанасьевичка анаммыт анаан суруйбут Георгий Василий Афанасьевиһы кытта мин алтыһан турабын. Туох да киһи диэн кэрэмэһэ алдьархай культурнай киэҥ билиилээх киһи. Биһигини элбэххэ эмиэ үөрэппитэ лааҕырга. Онтон бу кинигэ буоллаҕына элбэх тоҕо документарга олоҕурбут эбит. Инньэ былыр тыһыынча 726 сыллааҕы документ таһааралаан бу бу күннэргэ дылы тахсыбыт докуменнар бары олору биһиэхэ улууспутугар сыһыаннаах докуменнар бары бааллар. Аны Георгий Алексеевич бу кинигэтигэр ол ол тэриллэ сылдьыбыт улуус территорията тэриллэ сылдьыбыт тэрилтэлэр хайда тэриллибиттэрэ уонна хайда кинилэр үлэлэрин тохтоппуттара уонна туох биричиинэлээх туох кэлэр мэһэйдээбитин барытын сиһилии суруйбут. Онон бу ханнык баҕар ханнык баҕар халайааччыга даҕаны, көннөрү да ааҕааччыга олох тиийимтиэ үчүгэй кинигэ диэбин Аны туран бу кинигэҕэ биһи лааҕырбыт тылынан тэбиир тыл биир предложение киирбит. Ол предложение кэннитэн бардахха туох наһаа уһун киэҥ уонна туох кэскиллээх. Туох 1992 сыллаахха лааҕыры тэрийбиппит. 92, 93, 94 сылларга үлэлээбитэ. Онно как раз бу кэмҥэ дьэ тоҥой төрдүгэр туох баар ити манна бу кэнники буолбут уларыйыылар барыта онно буолбуттара. Биһи аттыбытыгар холобура туох көмүс диэн артыал үлэлээбитэ. Дьэ тэҥинэн таҥинэн тыа сулус тоҕо дьэ чахчы даҕаны промышленнай тэрилтэ үлэлии сылдьар курдук. Уонна ол бириэмэҕэ биһиэхэ Дьокуускайтан Якут геология институтуттан бу тоҥо төрдүн көмүһүн хапааһын быһаарар экспедиция тэрээтэ кэлэ сылдьыбыта билигин салайааччылаах. Уонна кэлэ сылдьыбыта Еделинскэй салайааччылаах тутуу материалын быһаарар эмиэ этэрээт, экспедиция этэрээтэ. Онон туох даҕаны ол ити тоҕус сылларга тоҥой төрдүгэр уопсайынан интэриэһинэй олох онно аһарылынныбыта. Оҕолор онно көрөннөр дьэ бу элбэҕи бэйэлэрэ иҥэриммиттэрэ. Онтон арай биһиги былааны тугу лааҕырга сылдьыбыт оҕолоргор уонна Георгий Алексеевич маннык идеялаабыта киһи оҕолору иитиини лааҕырынан бүтэрбэппит кыһын үөрэх кэмигэр ханнык эрэ конференциялары ханнык эрэ күрэхтэри ыытан оҕолорго улахан агитационнай үлэ ыытар Ону дьэ ийэ дьэ промышленность туһунан оскуолаҕа тэрийэн улуу үөрэх управлениетын иһинэн эмиэ тэрийэн дьэ элбэх оҕолорго араас тэрээһиннэри ыыппыппыт. Ону ол түмүгүн буоллаата араазы билбэккэ мен холобура кэнники олох Ньурбаҕа уолбар диэн таһырдьан өрүскэ киирэн олордохпуна биир уолка эттэ уонна эппитэ эн учууталгын буотта диэтэ ону учууталбын диэтэ ону хайа эһиги ити промышленноска ыытар күрэххэ ити мин ыйдааччыбын диэтэ ото мин эргэтээн онтон былаана бу уолум көннөрү киһи буолбатах ким Нюрбинскай хайа байытар комбинатын главный геолога Михоплев баар эбит. Иван Михоплев. Ити курдук холуора биһиги билбэппитинэн элбэх баҕа ити бириэмэҕэ биһиги ыыппыт үлэбит уонна бу оройуон үрдүнэн хаһыакка таһаарыы, телевизорга выступайдааһын ол дьэ кинилэргэ олохторугар туох төһүү биэрбит эбит. Ону билиэн буоллаҕына ити бу кинигэ материал хомуйаһатаабыта географическай журналист хайдах даҕаны кыайан хомуйбатаҕым бу төһө геологтар. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта дьэ уолаттартан кыыһыран туран ыйыппытым төһө буолан үөрүү диэн. Онтон буоллаҕына нараангалар уолаттар эппиэттииллэр. Киһи холобура Үөһээ Бүлүүттэн эн хас киһи билиһин ыйытар буоллаххына элбэхтэр диэн. Онтон били Георгий Алексеевич бастаан туох мечтает туохтуур баҕа санаалаата. Маастардар бу хахалаттан бааллар буолар бэтти буолуо этэ диэн. Онтон бу аҕайахтаатаҕан көрбүппүт Хыччах Ньурба ити Нюрбинскай хайа байытар комбинатыгар 11 маастар баар эбит. Маастар диэн холобура даата кыра тойон биһи маннык боростуой дьоннору өйдүүбүтүнэн онтон старший мастер ол иһигэр икки баар эбит. Ол аата начальник эрэ ананан дьоннор. Үлэни тэрийэр дьоннорго. Онтон көннөрү холобура рабочий специальность үлэлиир ыччат бу үөһээ Бүлүүттэн төһөнү диэтэххэ холобура киһи хатаан аахпат. Холобура мин олорор Үөдүгэй нэһилиэкпиттэн билигин холобура аҕыс киһи үлэлиир. Аҕыс бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр уонна бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэллэр, бэйэ-бэйэлэрин холобура ити туох туох өйөһөллөр. Ити алдьархайдаах үчүгэй хамсааһын бу холобура промышленноска барыыга. Онтон Үөһээ Бүлүү оройуонун иһинэн төһө төһө киһи үлэлиир диэн холобура кыайан аахпаттан турар. Онон дьэ бу холобура Георгий Алексеевич ити холобуру кинигэҕэ тугар факторы уһуйбут буолбатах, кини бэйэтин иһигэр эй тугу санаата ол киэҥ буолан үлэтэ холобур билигин киһи үөрэ истэр доҕолоро. Бу алмаас промышленноһыгар Бүлүү улуустарын дьонуттан баахтабай ньыманнан үлэлээһини тэрийии эмиэ бу Үөһээ Бүлүүттэн ордук саҕаламмыта, ордук тэрээһиннээх этэ, элбэх дьон кыттыбыта. Онон бу дьыала эмиэ саха омуга промышленноска сыстыытыгар биир улахан хардыыны оҥорбута. Онон ити икки түгэни бу кинигэҕэ иһиттээн хомуостаан киэҥ соҕустук сырдатыллыбыт эбитэ буоллар, бу кинигэбит өссө халыҥ, өссө кэрэхсэбиллээх, кэскиллээх буолуо этэ дии саныыбын. Аны туран, бу кинигэ сыала-соруга тугуй диэҥҥэ ааптар улаханнык тоһоҕолоон бэлиэтээбэтэх дии санаатым. Холобур, гаас промышленноһыгар гаастаах сири төһө да булбуттарын иһин туһаҕа таһаарбакка сыппыт кэмнэригэр биир эмит скважинаны олохтоох нэһилиэнньэ туһатыгар арыйан гааһынан туһаннарар гына балаһыанньа баарын билэн Үөһээ Бүлүү киһитэ бары ытыктыыр киһибит Юрий Николаевич Прокопьев туруорсуутунан Бүлүүгэ үс нэһилиэги гаастааһын туһана олороллор. Ол кэмҥэ Үөһээ Бүлүү 14 нэһилиэгин гаастыыр былааннар үөскүү сылдьыбыттара. Онон бу көмүс да хостооһунугар тоҕо сатаммат буолуой, саатар муниципалитеттар бэйэлэрин бюджеттэрин хаҥатыналларыгар сөптөөх көмүһү хостуулларын көҥүллүүр сокуону, балаһыанньаны оҥоруохха эмиэ сөп этэ. Соторутааҕы кэмҥэ биирдиилээн дьоннор Сибииргэ уонна Дальнай Востокка көмүһү хостуохтарын сөп диэн балаһыанньа туһунан кэпсэтэ сылдьыбыттарын билэбит. Ытыктабыллаах Үөһэ Бүлүү олохтоохтор. Мин университекка бииргэ үөрэммит чугас доҕорум Георгий Алексеевич Степанов төрөөбүт дойдута Үөһэ Бүлүү оройуона сиртэн хостонор баайын туһунан кинигэ таһаартарбытын сүрдээҕин сэҥээрэн билистим. Бастатан туран, улахан үлэ түмүктэнэн, кинигэ күн сирин көрбүтүнэн табаарыспын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Георгий бэйэтин билиитигэр промышленнай оройуоҥҥа үлэлээбит опытыгар тирэҕирэн, архыып матырыйаалларыгар олоҕуран дьонугар-сэргэтигэр бэртээхэй бэлэҕи оҥорбут. Георгий Алексеевич 1979 сыллаахха Томпо оройуонугар комсомол бастакы секретарынан ананан тиийбитэ. Промышленность араас көрүҥэр үлэлиир ыччаты, шахтердары, геологтары, золотардары кытта тахсыылаахтык үлэлээбитэ. Кэлин оройуоҥҥа биир улахан тэрилтэ промышленнай тэрилтэҕэ сир баайын хостуур Нежданинскай рудник коллективыгар партийнай комитет секретарынан талыллыбыта. Онно тиийэн урудааттан кыһыл көмүһү ылар процеһы ыкса билсибитэ. Дойдутугар Үөһэ Бүлүүгэ тиийэн промышленность отделын салайааччытынан үлэлиир кэмигэр оройуонун сирин баайын туһунан элбэх материалы үөрэппитэ, түмпүтэ. Ол түмүгэр Георгий Алексеевич туруорсуутунан старательскай артыал тэриллибитэ. Онно нежданкалартан көмүһү хостуур ыарахан техника промприбор, дизельнай электростанция, ДЭТ 205 Т-170 трактордар тиийэн үлэлии сылдьыбыттаахтар. Оччолорго мин эмиэ Нежданинскай рудникка үлэлиир этим. 2002 сыллаахха Хаандыгаҕа Штыров Вячеслав Анатольевич ыйааҕынан ювелирно-гранильнай завод тэриллибитэ. Онно директорынан анаммытым. Билигин ООО «Драгоценности Якутии» тэрилтэ салайааччытабын. Түмүкпэр Георгий Алексеевич таһаарбыт кинигэтэ Үөһээ Бүлүү оройуонун сайдыытыгар туһалаах буолуо диэн буга диэн эрэнэ саныыбын. Бастатан туран, убаастабыллаах тыа акара көрөөччүнү эһигини барыгытын самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллалларынан итиитии истиҥник эҕэрдэлиибин. Биир идэлээх коллегам советскай партийнай комсомольскай лидер Саха Республикатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгин Бочуоттаах олохтооҕо Красноярскай килбиэн бэлиэ кавалера, геолог-инженер Петр Алексеевич Степанов Үөһээ Бүлүү сирин хостонор баайын билиҥҥи туруга диэн кинигэни суруйан сөхтөрдө уонна үөрэттэ. Автор Степанов Георгий Алексеевич промышленность эйгэтигэр үтүк таһаарар кинигэни суруйан, тапталлаах сахатын норуотугар бэлэх оҥорбутун бэлэх оҥорбутун кэриннээх буоларын быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбын. Автор Георгий Алексеевич Степанов биһиги эһэбитин Иван Никитич Кээскээрэби сүрүн түбэй оҥостон кинигэтигэр киллэрбитин олус үөрэр, олус үөрэр туран аахтыбыт. Эһэбит сиэннэрин, хос сиэннэрин суос аймахтар ааттарыттан автор Күүкэй Алексеевичка барҕа махталбын тириэрдэн туран, кини тус олоҕор дьолу-соргуну, үчүгэй доруобуйаны айар-тутар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабын. Көмүскэ Алдаҥҥа Тарабукин, Көмүскэ Үөһээ Бүлүү тоҥуотугар Кээскээрэп диэн тылларынан эһэм этиибин түмүктүүбүн. Уопсайынан бу сөпкө дьаһаныы буолбут дии санаатым. Маннык хамсааһын тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар оройуоҥҥа уоҕа, өссө Арассыыйаҕа да баарын билбэтим. Онон ити аҕыйах да кэмҥэ буоллар өйгө-санаа хаалар диэнэ дьаһаныы буолбут эбит. Ол кыаттарбатаҕа туһунан дьыала. Уопсайынан наһаа уустук. Көмүһэ буоллаҕына наһаа бытархай, мелкодисперснэй диэн аатырар, дэбиги сыллаттарбат. Аны буоллаҕына дьэ ол биһи экологтар быһыытынан айылҕаны харыстыахтаахпыт диэн тыллаах-өстөөх дьоннор дьэ итинниккэ киирэн үлэни ыытар уустугунуттан билэр этибит. Ону сөпкө дьаһаныахха өссө сири чөлүгэр түһэрэн, өссө туора туһаҕа таһааран охторбут маскын диэн итиннэ дьарыктанар промышленнай оройуоннарга холобурда көрдөһүөххэ диэн санаалар эмиэ бааллар этэ. Онон ити хамсааһын кэлин саҕаланыаҕа, эдэр ыччат технология тупсубутун кэннэ дьарыктанан тугун оҥоруохтара диэн эрэл баар. Ол онно дьэ бу кинигэ төрүт да буолуоҕа. Онон бу туһата суох буолбатах. Аны буоллаҕына туттар диэн анаа баар. А то Василий Афанасьевич Михайловы эрдэттэн бэлэмнээн иппиппит бэйэтэ дойдута, патриот бөҕө киһи киэнэ сымнаҕаһа үчүгэйэ этэ. Наһаа үлэлиэн баҕарбыта. Ону хайыахпытый ити бириэмэтэ оннук буолуо. Оннуттан соччотооҕу өрө күүрүү кэмэ суверенитеттаах этэбит, икки күлүүс диэн баара. Ол билигин, конечно, барыта суох. Ол гынан баран кэлэр көлүөнэҕэ эрэниэххэ наада быһыылаах диэн санаалаахпын. Георгий Алексеевичка махтал. Бу история, онон история киириэ буоллаҕа дии. Махтал. Ытыктабыллаах дойдум дьонун хамаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтар кэмнэрэ хаҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Хаҥа үүммүт сыл эһиэхэ үтүөнэр аҕаллын, этэҥҥэ буолуҥ. Мин бу илиибэр бэркэ билэр биир дойдулаахпыт, өрөспүүбүлүкэ норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Георгий Алексеевич Степанов суруйбут «Состояние и перспективы недропользования на территории Верхнеулюйского улуса» диэн дьоһуннаах кинигэни тутан олоробун. Бу кинигэҕэ биһи улууспутугар туох ханнык сиртэн хостонор баай баара, ол баай ханнык көрүҥнэрин холобура тууһу, кыһыл көмүһү, тимир урудаатын урукку кэмнэргэ инньэ уон үйэ хаҕылынтыаттан хаҕалаан хайдах хостоон туһана сылдьыбыттарын история чахчыларыгар, архыып докумуоннарыгар олоҕуран олус бэркэ сырдаппыт. Уонна ааспыт үйэ 91-95 сылларыгар улууска Чомчоев Анатолий Игнатьевич, Тумусов Платон Терентьевич баһылыктыыр кэмнэригэр промышленность уонна геология управлениета диэн тэриллэн үлэлээбитэ. Ол кэмнэри улуус сиригэр-уотугар ити кэмнэргэ сир баайын чинчийиигэ, туһаҕа таһаарыыга ыытыллыбыт киэҥ хабааннаах үлэни-хамнаһы эмиэ сиһилии дьоҥҥо тиийимтиэ гына оһоруллубут. Маны таһынан бу кинигэҕэ улууспутугар эҥин араас өҥнөөх таастар ити өрүскэ киирдэхпитинэ атахпытыгар анныгар кэлгэн ыһытар таастартан хаҕалаан туох сир баайа баара барыта көрдөрүллэн быһаарар хаартыскалардаах, өҥнөөх хаартыскалардаах тахсыбыта көрөргө да үчүгэй уонна тиийимтиэ дьон болҕомтотун тардар билиини дьон оҕо болҕомтотун тардар билиини да хаҥатар. Кинигэҕэ анал үөрэхтээх учуонайдар, салайааччылар, ол иһигэр биир дойдулаахпыт Саха Республикатын промышленноһы республикатыгар промышленноһы атаҕар туруорбут Гаврил Иосифович Теряев курдук таһымнаах киэҥ билиилээх дьон ыстатыйалара киирбитэ бу кинигэ ис хоһоонун наука тыыннаан дириҥ хорутуулаан биэрэр. Уонна бу кинигэни улуус баһылыга Паскакин Владимир Семенович суолта биэрэн, үбүнэн көмөлөһөн таһааттарбытыттан, итиэннэ баһылык бастакы солбуйааччыта Семен Анатольевич Михалев улуус сиртэн хостонор баайын туһаҕа таһаарыыга уонна ыччаты промышленноска тардыыга үөрэтиигэ бэйэтин көрүүлэрин суруйбут ыстатыйалары ыстатыйатыттан бу кинигэ хааланарын аһылыктаатахха Улууспут дьаһалтата бу хайысхаҕа ырааҕы хабар, дириҥ хорутуулаах былааны оҥостон, олохтоохтук ылсан үлэлээн эрэр эбит диэн ааҕааччы санааҕа кэлэр. Онон дьон-сэргэ, ордук эдэрдэр бу кинигэни хайаан даҕаны булан ааҕаргытыгар сүбэлиэм этэ. Эдэр дьоннор баҕар инникитин идэ оҥостор, үүнэр-хайдар төрүккүт буолуо, этэҥҥэ буолуо. Научно-исследовательскай эколого-туристическай Тоҥуочаан лааҕыр 2001 сылтан үлэтин саҕалаабыта уонна бу 19 сыл устата Хүрбэттэн тахха экспедиция уонна поход тэрилиннэ уонна 12 Саха сирин өрүстэринэн сплав тэриллибитэ. Геологияны оттон биһиги биир сүрүн, сүрүн хайысхабыт буолбута бастакытта. Онтон аан бастаан биһиги экспедицияларга сылдьарбытыгар оҕолордуун тугу интэриэһиргээбиппитин көрбүппүтүн, туох эрэ дьикти минерал дуу, туох эрэ айылҕа дьикти көстүүтэ дуу, таас дуу, мас дуу буоллун барытын суруйунан чинчийэн үөрэтин испиппит. Онтон онтукайбытын экспедиция кэнниттэн кэлэн дьэ источниктары хасыһан үөрэппиппит. Бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр, Өргөт нэһилиэгэр баар дьикти Муус Аппа диэн сир баар. Онно биһиги олох үчүгэйдик чинчийэн икки сыл быһа үөрэттибит. Онно буоллаҕына ити сир анныттан тахсар уу изотопнай састаабын үөрэттибит, уларыйыы барар дуу, суох дуу диэн. Уонна буоллаҕына ый аайы биирдэ оҕолору кытта баран анализ уу аналиһын уонна хаар аналиһын кыһын буоллаҕына ыламмыт институт мерзлотоведения ыытаммыт онно чинчийии барбыта уонна ити уу састаабын чинчийбиппит. Онно буоллаҕына итиннэ биһини кытта институт мерзлотоведения учуонайдара үлэлэспиттэрэ уонна Ломоносов аатынан Московскай государственный университет учуонайа эмиэ кэлэн үлэлэспитэ. Онно биһигини ол сылдьарбыт тухары наар үөрэтэллэр, тоҕо маннык буоларын, хайдах маннык үөскүүрүн уопсайынан дьэ иһир хайдах үөскээбитин, игин олох оҕолор үрдээн сэргээн истибиттэрэ. Уонна ити муус аппаҕа сылдьаммыт арай дьикти кырыылаах таастары булбуппут. Уопсайынан бу Үөһээ Бүлүү геологиятын туһунан кинигэ уопсайынан суох да кэриҥэтэ наар ити хаһыат статьяларынан үөрэтэ биһиги үөрэппиппит. Онон буоллаҕына оттон интэриэһиргит дьоҥҥо туһалаах кинигэ күн сирин көрбүт. Мин Исакова Александра Тимофеевна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Оҕо сылдьан бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа уонна гимназияҕа үөрэммитим. Ол кэннэ РК-ны бүтэрэн баран Новосибирскайдааҕы госуниверситекка геолог идэтигэр үөрэнэммин Геология уонна минералогия институтугар билигин научнай сотруднигынан үлэлии сылдьабын. 2014 сыллаахха Италия вулканнарын үөрэтэн минералогия уонна геология наукатын кандидатскай диссертациятын көмүскээбитим. Бу кинигэни ааҕан баран эдэр ыччат интэриэһиргээн төрөөбүт улууһун туһунан үөрэтэн наукаҕа биир салааны сайыннарыан сөп эбит дии санаатым. Уонна өссө даҕаны биһиги эдэр ыччаты кэлэр көлүөнэни дойдуну таптыырга уонна убаастыырга үөрэтэр. Бу тема манан бүппэккэ салҕыы эбэн аныгы матырыйааллары туттан ситэриллиэ диэн эрэнэбин. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые жители Верхнеборийского района. Мы рады сегодня событию, презентацию книги, автором которой является наш друг Степанов Георгий Алексеевич. С Георгием мы подружились в Тампонском районе в 70-х годах. Он тогда работал первым секретарем райкома комсомола, а затем парторгом рудника Нежданинской Джурджу золота. Я тогда начинал работать в Аллахюнской геолого-разведочной экспедиции, где прошел за 15 лет от рядового геолога до заместителя начальника этого предприятия. Георг, вклад Георгия Алексеевича в деле воспитания молодежи района неоценим. Его воспитанники сегодня успешно работают в разных районах нашей республики. Как парторг рудника, золотодобывающего предприятия, он оказывал большую, внес большой вклад в становление золотодобычи в Тампонском районе. И являясь одним из немногих руководителей этой отрасли с местного населения, оказывал большую помощь якутским наслегам и развитию нашего района. С молодости Георгий является лидером, большим организатором, истинным патриотом земли якутской. Он от природы любознательный и увлеченный человек. И, и потому, наверное, я всегда ожидал от него подобной работы, тем более про золото. И я вдвойне рад и горжусь им, как друг и как геолог. Вообще, семью Степановых, Валентина и Георгия, благодарны тампонцы помнят и вспоминают с теплотой. А мы, друзья, гордимся ими. Это издание о родном крае познавательно для молодого поколения, интересно для специалистов горно-геологической отрасли и, скорее всего, заинтересует их и руководство. Опираясь на свой опыт и знания, смею предположить, золото это, несомненно, местное, а не Олёкминско-Витимское. На это указывают неокатанные золотинки, которые отмечали и старатели, и геологи. Это высокое содержание в верхних горизонтах террас и небольшие запасы россыпей. Все это и интересный факт, отмеченный старателями, это восполняемость запасов золота ежегодно, указывает на то, что само рудное золото, месторождение, где-то вблизи. И, скорее всего, он имеет современный эрозионный срез и начинает, как говорят, ну, эрозия, и начинает образовывать вот такие небольшие рассыпные залежи. Могу, несомненно, золото родное, вилюйское, и оно где-то рядом. Есть перспектива наличия рудного золота в больших глубинах, связанные с интрузивными рудными телами, от которого, скорее всего, происходит само это золото. Для убедительности можно было бы провести пробы золота на пробное золото. Если он будет превышать 900, то это лишний раз докажет, что само происхождение золота связано с интрузивными рудными телами. Георгий Алексеевич, еще раз повторюсь, осветил историю золотодобычи Вилюя, указал на перспективность территории на полезные ископаемые и на развитие своего родного района. И она очень актуальна и своевременна. Все друзья с Тампонского района мы поздравляем и передаем тебе большой привет. Успехов тебе, удачи, счастья. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр, оттон бу бүгүн биһиги улууспутугар наһаа интэриэһинэй, киһи сэҥээрэн көрөр, туох да дьоһуннаах кинигэ таҕыста. Оттон бу кинигэни уһуннук Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээн-хамнаан, үөрэтэн, чинчийэн, дьиҥнээх Үөһээ Бүлүү патриота оҥорбут Георгий Алексеевич Степанов оҥорбут кинигэтэ «Перспективы недропользования Верхневилюйского района» диэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй кинигэ күн сирин көрдө. Бу маннаттан былыргыттан саҕалаан бу кэнники кэмҥэ тиийэ оскуола оҕолоро маакаана чинчиллибит матырыйааллар уонна кэлин экспедициялар, учуонайдар үлэлээбит үлэлэрэ түмүллэн бу кинигэ таҕыста. Бу кинигэ биһиги олохпутугар, улууспутугар хайдыы кэлэригэр төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбит. Бу кинигэ биһиги улууспут сирэ туох сиригэр туох баай, дуол баара, ханнык тутуу матырыйаала, ханнык үчүгэй минерал баара барыта көстөр. Бу кэнэҕэскитин биһиги улууспут сайдыытыгар баҕар промышленнай улуус буоларбытыгар тирэх буолуо диэммин бу кинигэни ааҕан баран сэҥээрээччилэр көстүөхтэрэ диэммин биир бэйэм наһаа эрэнэбин уонна эрэнэ күүтэбин. Кырдьык, Үөһээ Бүлүү улууһа былыр-былыргыттан тыа хаһаайыстыбалаах улууһунан биллэбит. Ол да буоллар иһин биир сирбит, уоппут биһигитини аһатар-сиэтэр эрэ буолбатах, ону таһынан элбэх туһалаах баайдардаах. Ол барыта хостонон Үөһээ Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүү дьонугар-сэргэтигэр туһалыа диэн эрэнэбит. Дьэ, бу бүгүн бу кинигэни презентациятыгар онлайн диэн атыбаһана ньыманан салаа куйаарынан тэрийбит библиотека үлэһиттэрин да үлэһит уонна иэйэлээх коллективыгар бэйэм бу ааптар буоларым быһыытынан сүрдээх дириҥ махталбын тириэрдим. Онтон бу биллэн турар бу кинигэни маннык билэн-көрөн, уонна бэйэлэрэ үлэлэһэн бараннар бу маннык кэлбит бэйэм табаарыстарбар, убайдарбар, оннуттан бу кэмҥэ бииргэ үлэлэспит дьоннорбор эмиэ үтүө тылларгыт иһин махталбын биллэрэбин диэн этиэххэ наада. Оннуттан бу аҕа табаарыспыт Павел Васильевич киһи ытык киһибит Баһылай Афанасьевич оҕо ааһын доҕоро Баһылай Афанасьевич дьоннорго-сэргэлэригэр, аймахтарыгар маннык кинигэ чиэстэннэ уонна биһи киһибит тылларынан аҕыннылар диэн этии дьаһанна. Онон дьэ бары дьоллоох, урукулаах буолуоҕуҥ, өссө төгүл үһүөҕүнэн уонна бу күҥҥэ отоколуга маннык үтүө халлаан курдук өрүү үөрэ-көтө, үлэлии-хамныы сылдьыаҥ диэн бу бүгүҥҥү күн бу кинигэ биһирэбилин симтиирбит үлэ. Бу орто дойдуга кэлбит киһи бэйэтин кэмигэр туох эмэ үчүгэйи, айылҕаттан билэрбит талаанын,